Аламай күн сыламынан өмүк күн үтүө булуктуну бастабыллаах күөх экраныҥа көрө сахабы сирин олохтоохторо хас сарсыардахсын ытыллар саҥа күн бииrini иилээн саҕалаан ытыхпыт Ньургуяна Батуева уонна Никита Айанньытов. Күн сирин үтүөтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриибитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Бүгүн тохсунньу 16 күнэ, бүгүн чэбэр күн, ол эбэтэр чэппиэр. Бүгүн саха народнай бэйиэтэ Иван Гоголев 1930 сыллаахха Кындыл Уйбаан драматург, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, кини аатынан Бүлүү народнай театра уонна Чочу орто оскуолата сүгэллэр. Кини бүгүн төрөөбүт күнэ. Уонна бүгүн тохсунньу 16 күнүгэр неделебит күнэ чэппиэр күнэ диэтибит. Бука барыгытыгар үлэ үөрэх күнэ таһаарыылаах, ситиһиилээх эрэ буоларыгар баҕарабыт. Оттон бүгүн Дьокуускай куоракка бары оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэххэ бараллар, туруналлар. Онон дьэ бука барыгытыгар үлэ үөрэх күнэ өссө төгүл ситиһиилээх эрэ буолуохтун билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга төрдөн 1 төрдөн 7, күнүһүн 37, төрдөн 5. Илин эҥэр улуустарга сарсыарда 6-га төрдөн 1 биэһин 1, күнүһүн төрдөн төрдөн 7. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-га сүрбэ аҕыс 31, күнүһүн сүрбэ 9 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар төрдөн төрдөн 3, күнүһүн 39, төрдөн буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарда алтаҕа төрдөн 2, төрдөн 5, күнүһүн төрдөн 2, төрдөн 6. Араҕа улуустарга сарда алтаҕа 33, 37, күнүһүн 34, 33. Халыман Дигир улуустарыгар сарда алтаҕа төрдөн 5, 3, күнүһүн төрдөн 5, 5 1. Дьааҥыга сарда алтаҕа төрдөн 6, 5 1, күнүһүн төрдөн 4, төрдөн 8. Хотугулуу арҕаа улуустарга 29, 35, күнүһүн 31, 33 градус буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьоҕус куораппытыгар сарда 6 чааска 4 градус тымныы, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа. Күнүһүн 38, 4 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Бүгүн күҥҥэ үтүөҕэ эрэллээх биһиги үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөҕүҥ уонна бүгүн Ил Дархан Кубогыгар бу саахымакка кубогын туһунан кэпсэтиэхпит. Муус устар ыччат бэстибээлигэр сулустар күрэс туһунан кэпсэтиэхпит уонна Харбинтан ситиһиилэммит оҕолор бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыахтар. Онон бэрт сэргэх кэпсэтиилэр ыалдьыттар бүгүн биһиги кэлиэхтэр. Онон биһигинниин бииргэ болуҥ билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин. Кириһиэнньэ сэтиөтэ Дьокуускай куоракка тохсунньу уон ахсыһыттан хүрбэтигэр диэри буолуоҕа. Күөх хонууга тиийэн Сибитиэй ууга ырастаныан баҕалаахтарга анал автобус сүүрүөҕэ. Итиннэ дьон-сэргэ тоҥмотун диэн улахан палаакканы саба бырахтылар, уугумса киирэргэ анал кирилиэһи таҥнар сири оҥордулар. Сүрэхтээх буолууну анал тустаах сулууспалар кэтиэхтэрэ, олор истэригэр суһал медицина, полиция уонна ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэлэрин сулууспалара хонтуруоллуохтара. 17 муниципальнай тэриллиигэ 27 миэстэ былааннанар. Дьон уутан сэрэхтээх буолуутун 600-тан тахса киһи, ону тэҥэ 130-тан тахса техника баар буолуоҕа. Манна МВД, МЧС, олохтоох бэйэни тэринии органнара, ону тэҥэ медиктэр кыттыыны ылыахтара. Кэрэһиэнньэ мероприятиелара быһылаана суох ааһарын туһугар итирик туруктаах уулга кииримэн оҕолоргутун көрө-истэ сылдьын уонна анаан оҥоһуллубут эрэ миэстэлэргэ сөтүөлээн. Кэмпэндээйигэ Нуучча географическай уопсастыба учуонайдарын кытта оскуола оҕолоругар кыһыҥҥы полевой оскуолаҕа билии-көрүү чинчийии үлэтэ ыытыллыаҕа. Тэрээһин Арассыыйатааҕы наука академиятын 300 сылыгар уонна Кэмпэндээйигэ криоголит минералын арыйбыт, чинчийбит Петр Дравер төрөөбүтэ 145 сылыгар ананыаҕа. Манна анал специалистэр үөрэх быһыытынан палеонтология, халлаан туруга, чыычаахтары үөрэтии туһунан семинардары ыытыахтара. Маны тэҥэ сэдэх криоголит минералын көрө-истэ, тус бассейныгар сылдьыахтара. Маннык олус сэргэх оҕолору наука хайысхатыгар тардар тэрээһиннэри Кэмпэндээйигэ сыл ахсын ыыталлар. кыһыҥҥы кэмҥэ бу Кэппэндээйигэ ити туус сэдэх баай минерал тахсар дибиэх кириэгэлиттен. Ол иһин бу сэдэх минералы үөрэтэ таарыйа бу манна оҕолорго бу кыһыҥҥы научнай туох сессия оҥоруохха диэн уонна ол иһигэр ити хонуу оскуолата ыргуолар бэйэлэрин проектара обычно кинилэр хайаныыталлар ону бу быйыл ити Кэппэндээйигэ кириэгэлиити көрөрлөр кыһыҥҥы хонуу оскуолатын тэрийдилэр. Саҥа үүммүт Айыыһыт сылыгар Россияҕа дьиэ кэргэн, Саха сиригэр оҕо саас, онтон Таатта улууһугар таптал, эрэл, итэҕэл сылларынан биллэрилиннэ. Ытык Күөлгэ төрүүр дьиэттэн 2024 сыл бастакы оҕотун үөрүүлээх быһыыга дьиэтигэр таһаардылар. Кырачаан кыысчаан үйэ оҕотун сертификатын, Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин бэлэхтэрин тутта. Манна даҕатан эттэххэ, 2023 сылга Таатта улууһа 166 кырачаанынан эбиллибит. Ол иһиттэн 49 оҕо улуус киинигэр күн сирин көрбүт. Киһи бары итэҕэлинэн, киһи барыта эрэлинэн уонна киһи барыта тапталынан олорор. Онон сиэттэрэн олорорго, онон сиэттэрэн үлэлииргэ-хамсыырга ылыммыппыт биһиги билиҥҥи турукка олус сөптөөх дьыала дьон буолла. Оннуттан бу 2024 сыллаахха биһиги бу бастакы оҕо төрөөбүтэ, кыыс оҕо төрөөбүтэ олус үөрүүлээх, долгутуулаах кэм буолан биһиги Таатталарга эмиэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ олус астынан киэн туттан турдахпыт. Биһиги эрэлбит олох сүппэтин, итэҕэлбит өссө күүһүрэн истин уонна биһи дойдубутугар тапталбыт күүһүрэ турдун диэн баҕаналаахпыт. Саха тыйаатыра премьераҕа бэлэмнэнэр. Тохсунньу хүрбалтыс күнүгэр Щепкин аатынан училищены бүтэрэн кэлбит эдэр артыыстар кэрэ көмүскэлигэр туруоруну сүрэхтиэхтэрэ. Испиктээкил сыанаҕа 1983 уонна 2005 сыллаахха араас көлүөнэ артыыстар толорууларыгар тура сылдьыбыта. Манна 1904-41 сылларга Ленинград куоракка театральнай институтка артыыс идэтигэр Саха сириттэн үөрэнэ тиийбит саха оҕолорун дьылҕата кэпсэнэр. Эдэркээн уолаттар, кыргыттар артыыс идэтин баһылыыр ыра санааларыгар Аҕа дойду улуу сэриитэ мэһэйдиир. Бүтүн куурустан Саха АССР үтүөлээх артыыһа Анастасия Ларионова эрэ эргиллибитэ. Иван Гоголев Кындыл пьесатынан бэлэмнэнэр туруорууну Руслан Тараховскай режиссердаата. Һэрии да буолбутун иһин, кинилэр ыра санааларын сүтэрбэтэхтэр. Эбэһээт мин тыыннаах хаалыахтаахпын, эбэһээт маннык доҕорбор көмөлөһүөхтээхпин уонна бары этэҥҥэ чөкө биир сомоҕо буолан театрбытыгар, тапталлаах Саха театрбытыгар саха сирин культуратын көтөҕөр курдук диэн үлэлии кэлиэхтээхпит диэн ол туһунан дии саныыбын. Былырыын бүтэрбиппит, былырыын сайын бүтэрбиппит уонна күһүн киирбиппит манна. Онно бу уже туох сыл аҥаара буолан эрэр, үлэлээн эрэрбит. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэр бүгүнкү үҥүтүн эһиэхэ торумнуургутугар улустарбыт тугу белгилери көмөлөһөхтөрө. Көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Хой, дьону салайар, батыһыннарар хаачыстыбаҕын туһанан үгүс киһини үрдүккэ кынаттыаххын сөп. Бүгүн үлэҕэ, урбааҥҥа тус сыалы ситиһэргэ бэртээхэй күн. Оҕус, үөрэххэ, юридическай дьыалаҕа бүгүн эйиэхэ тэҥнэһэр киһи суох. Бэйэҕин сөптөөх өттүттэн көрдөрөҥҥүн сыалгын ситиһэр кыахтааххын. Игирэлэр, социальнай көмө, босуобуйа, харчынан көмө, эбэтэр иэс харчы ылыаххын саныыр буоллаххына, бүгүн эн күнүҥ. Тустаах иһитиннэриини көрдөө, сүбэлэс уонна дьыалаҕа ылыс. Араак, бүгүн бэйэҕэр толору эрэллээххин, онон соччото суох сыһыаны эбэтэр дьыаланы түмүктүүргэ тоҕоостоох күн. Чугас дьоҥҥор санааҕын арый, туох эйиигин долгутарын кэпсээ, санаан чэпчиэҕэ. Хахай, эн сүрүн планетан күн, Бүгүн Плутон планетаны кытары ыксаласпыт. Күн устата олус сэниэлээх сылдьыаҕыҥ. Сүрүнэ, күүскүн сэниэҕин ханна ыытаргын билиэххин наада. Кыыс, саҥа айар бырайыагы толкуйдуурга эбэтэр уруккугун бүтэрэргэ үчүгэй күн. Эти-сиини чэбдигирдэр анал сиргэ суруйтарарга тоҕоостоох кэм. Сулумахтар таптал чааһыгар табыллар чинчилээхтэр. Ыйааһын. Ханна эмит көһүөххүн эбэтэр дьиэ тылаһыаххын саныыр эбит буоллаххына, бүгүн ону үөрэтэргэ анаммыт курдук күн. Сулустар көмөлөрө эн диэки буолуоҕа. Скорпион. Дьыалабыай кэпсэтиигэ, сурук суруйааһыныгар бүгүн олус чаҕылхайгын. Тыл бэйэтэ төрөөн тахса туруоҕа. Устар ууну да сомоҕолуоххун сөп. Охчут. Үп-харчы өттүгэр бу иннинэ сэниэн, күүһүн, санаан тиийбэтэх эбит буоллаҕына, бүгүн табыллыы күүтэр, туппутун тупсар, ылбытын ыпсар чинчилээх. Чубуку. Олоҕун бары эйгэтигэр табыллыы эрэ күүтэр, онон кэтэмэҕэйдээмэ, урут санаабыккар, саҕалаабыккар ылсаҥҥын тиһэҕэр тиэрдэргэр кыах баар. Күрүлгэн. Үчүгэй өттүгэр улахан уларыйыы күүтэр, бэлэм буол диэн сулустар сүбэлииллэр, уруккуну-хойуккуну хаалларарга уолдьаспыт. Балыктар. Социальнай ситимҥэ сурутааччыларын элбииһиктэр, дьон эн олоххун кэтиир, маныыр курдук буолсу. Дьыалабыай эйгэҕэ эйигин өйүүр дьон көстүүһүктэр. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик ыһыннарбытыгар киирэбит. Ол курдук 2024 сылы дойдубут аҕа баһылыга президент Владимир Путин дьиэ кэргэн сыла диэн биллэрбитэ. Ол курдук дьиэ кэргэн сылын тэрийэр бөлөҕө сыл логотибин киэҥэгэҕэ таһааран бар дьоҥҥо сырдаттылар. Көрөргүт курдук үйэлэрин өҥүөллүр күүстээх таптал сүрэҕин холбоһор таһаарар икки кэрэчээн кубалары логотип гынан оҥорбуттар. Таптал диэн айылҕа биир дьиктитэ, дьол, сүдү күүс, истиҥ иэйиилээх таҥара бэлэҕэ буолар. Логотип саҥа төрөөбүт оҕолорго тутатына бэриллэр бииркэни кытары тэҥҥэ иилиллэн бэриллэр буолуоҕа. Өссө биирдэ дьиэ кэргэн сылынан күндү көрөөччүлэрбитин итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Тулабытыгар биһигини биһиги кэрэни кэрэхсиирбитигэр хас биирдии киһи бэйэтэ маннык кэрэни айар тулатыгар саҕар. Ол курдук Нижний Новгород олохтооҕо уруһуйдьут дворник Максим Печенкин бэйэтин уруһуйдарынан биир дойдулаахтарын сарсыардаттан сүргэлэрин көтөҕөн үөрдэр-көтүтэр. Кини уруһуйдуур кумаахыта футболлуур сир. Уруһуйдьут галереятыгар балыксыттар быйылгы сыл бэлиэтэ күөх луо, кэрэ кыыс. Хомойуох иһин уруһуйдар өр турбаттар, олохтоохтор хаар уулла илигинэ маннык курдук үчүгэй хаартыскалары көрүөхтэрин, кэрэхсиэхтэрин сөп. Күндү көрөөччүлэрбит тосту тутар тымныылаах, томорон тымныылаах тохсунньу ыйбыт саҕаланан оттон бэлиэр отото буолла, онтон биһиэхэ биллэри курдук саамай тымныы ый. Онтон сахабыт сирин олохтооҕо маннык тымныыларга чэгиэн-чэбдик, чөл туруктаах сылдьаары саха төрүт аһын, сыалаах-арыылаах убаһа этин аһаан, сиэн үссэнэн сылдьар эбит. Хайдахтаах курдук минньигэстик сиирин, аһыырын, үссэнэрин бэйэтэ кэпсиир. Көрүөххэйиҥ. Дьэ бу баар далдахыа Тымныыга сыалаах эти убаһаны сиирдим. Тоҥ убаһа диэн уонна тоҥ бу убаһа буолар. Уонна өрүтүн чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ. Өссө тугул саҥа солуна. Аха, дьити курдук өһөрүү минньигэстик аһааҥ. Бу соторутааҕыта аан дойдуга саамай үрдүк Эверест хайаны түөрт саастаах кыыс дабайда. Ол курдук Чехия судаарыстыбатын олохтооҕо түөрт саастаах кыыс 5-10 километры дабайан күн аайы дьарыктанан аан дойдуга саамай үрдүк хайаны аҕатын уонна сэттэ саастаах убайын кытта дабайдылар, көрөбүт, сэргиибит уонна бу курдук кыра хаастан кэрэни кэрэхсиэххэ, дабайыахха. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ол курдук Федот Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын уһуйааччыта Александр Павлов оҕолору баяҥҥа оонньуурга үөрэппитэ быйыл үрбэһэтти сыла буолла. Бу кэм устата араас таһымнаах конкурстарга кыттан итээччилэргэ элбэх ситиһиилээхтэр. Эдэр баянистар эдэр баянистары кытта биһиги устар бөлөхпүт билистэ, көрүстэ, көрүөххэйиҥ. Киһи манна киирдэҕинэ тута сэгэс гына түһэр. Оннук истиҥ, сырдык, биир тылынан кэрэ уонна оҕо эйгэтэ олохсуйбут. Күннэтэ байааҥҥа оонньуур биир дьарык күнүн көтүппэт оҕолор бу 5-4-3 сыл устатыгар сатабыллара чочуллубут, харахтара уоттаммыт, баҕаран туран манна кэлэ туруулара элбээбит. Саша Саҥа дьыл эрэнньэнэ Народная мозаика конкурс гран-притын ылан үөрдүбүт. Өссө саас Сашалаах Леняны аан дойдуга биллэр виртуоз-баянист Александр Сироткин таба көрөн ситимҥэ тахсан онлайн үөрэххэ ыҥырбытын үөрүүнэн сөбүлэһэн, бу күһүҥҥүттэн уолаттар өрөбүллэргэ куйаар ситиминэн эбии дьарыктаналлар. Мэти конкурска народная мозаика сайыҥҥыны уонна фугеттаны оонньооммун гран-при буолбутум, сэттэ уонча оҕону кыайаммын бастаабытым. Александр Сироткин диэн Москваттан сылдьар, үчүгэйдик үөрэтэр, аһаа, Ол фугеттаны кини биэрэн үөрэппитэ. Дөссө биир атын ырыаны ылабыт, ылбыппыт үөрэтэ сылдьабыт. Ону манна кэлэн үөрэнэҕит бу өрөбүллэргэ бытар дьиэҕитигэр баран олорон эрэ үөрэн. Манна кэлэн үөрэнэ. Манна кэлэн үөрэнэбит. Оччоҕуна олох өрөбүллээбэт сынньаммат эбиккин дии, Саша. Да? Он кайгын өбүлүүгүн. Леняла Сашалаах булан арыы туох була улахан оҕолор бэһис класса оҕолоро буоллаҕа дии. Ону ти үһүс класс иин оҕолоротун кыттыахтара буоллаҕа дии хүйэ баайа. Онно киһим буланы хаттах арчылларыттан буоллаҕа дии. Онтон ити буланы харахтары уоттаах кини бастаан хем биир оннук буолбат буоллаҕа. Дүллээн бардаха, ылсан бардаҕына, хайаан кини булонньуур хайыыр буоллаҕына уже кини уже хайыыр интэриэстэнэр оҕо. Баяны кыайар буолуоҕуттан бу инструмеҥҥа оонньуур Леня Алексеев бастакы дьон иннигэр тахсыыта Харбалаахха өйдөөн көрөн баяҥҥа сыһыарбыт маҥнайгы салайааччыта Виктор Туманов такайыытынан буолбута. Оччолорго бу кыра киһи смуглянканы оонньоон соһутан турар. Дьоно салгыы сайыннарар баҕаттан кииҥҥэ көһөн, анаан-минээн Александр Павловка биэрбиттэр. Хастыы чаас дьарыктаннаххына маннык үчүгэй буолаҕыный? Үс чаас ини курдук. Үс чаас икки аҥаар чаас. Күн аайы күн аайы. Онтон дьиэҕэр баян ылыаххын баҕараҕын ду, баяннааххын ду? Дьиэбэр ылыахпын баҕарабын. Но тоҕо Пока бэйэбитигэр хоол иһитэ манна дьарыктанабын. Конечно, айылҕа биэрбитэ онно патрулу оонньуур, но кини буланы төрөппүт поддержкалаан үлэлээн дьарыктанан хайаабыта иһин биир нята суолтата ордук элбэх. Уолаттара бу курдук аан бастаан манна ийэлэрэ, эбээлэрэ сиэтэн аҕалбыттар. Дьарык көдьүүһэ көстөрүгэр, оҕо дьоҕура чочулларыгар төрөппүт сыһыана, болҕомтото наһаа улахан суолталааҕын Александр Иванович тоһоҕолоон бэлиэтиир. Манна олус истиҥ, бэйэ-бэйэни өйдөһөр, доҕордоһуу эйгэ баара оҕолор сирэйдэригэр-харахтарыгар сурулла, тылларын тамаҕар биллэ, иһиллэ сылдьар. Билбэт этим баян ыстабарын. Эбэм киллэрээри кумута. Уонна көрдөрбүтэ үчүгэйдик баайытык көрүнүөр этилэр ол иһин бэйэм сөбүлээбитим аххай. Ол иһин мин кинини таптыым. Конкурска сылдьа иликпин пока. Барыхтааххын быһалаах Сотору барар диэн. Барарым сөп. Ахо, кашыгын оборот гынан Это илин сывыйар, тарбахтарын сыйабар, ана бутун сывыйар. Атын да. Бу манна ууран олорор. Да. Оттон бу дьэ көмүс тарбахтар диэмэн. Тыйгын төһө харыстыгыты харыстаа диир да Александр Аха, харыстыыбыт. Илиибит онноҕунан батарейка сывытабыт. То табахпытын ийэн өлөрдөхпүтүнэ сразу первый помощь хайыыбыт. Ол иһин тарбахпытын харыстыы дьон. Сүрүбэ сэттис сылын Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар баяҥҥа уһуйар Александр Иванович бу кырачааннары уонна оскуоланы бүтэрэн барбыт выпускниктарын кытта өрүү ситимҥэ сылдьар. Үс уола баяны бастыҥнык баһылыыр, музыкант идэтин батыһар баҕаттан Новосибирскайга уонна Дьокуускайга музыка кыһаларыгар үөрэнэллэрэ эмиэ элбэҕи этэр. Тааттабыт баянист оҕолоругар саҥаттан саҥа чыпчааллары, олох тухары баян алыбыгар дьоллоох уйдарыыны баҕарабыт. Дьэ курдук талааннаах оҕолорбутун биһиги көрөн кэрэхсиибит уонна үтүө холобур оҥостобут. Биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, суруктаргытын ыыта олоруоххутун сөп. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp илдьит кэллэ. Тапталлаах убайбытын, Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин олохтооҕун Колесов Женяны төрөөбүт күҥүнэн ититик синник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, уһун, дьоллоох, доруобай олоҕу. Эйигин эҕэрдэлииллэр аймахтарыҥ, дьонуҥ сэргэҥ диэбиттэр. Ити курдук илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиэхэ ыыта олоруоххутун сөп. Үөрэхтээһин национальнай бырайыак иитинэн үлэ сүбэһиттэрэ 2023 сылтан оскуола орто уонна үөрэх кыһаларыгар баар буолбуттара. Оҕо саас сирдьиттэрин кыһыҥҥы оскуолата иитэр үлэ сүбэһиттэригэр туһулунан икки сыл ыытылынна. Дьокуускай куоракка Россия моя история диэн пааркаҕа бэһис күн биэс күн устата Саха сирин бары улуустарыттан иитэр үлэ сүбэһиттэрэ үөрэх аастылар бу туһунан кэлэр сюжетка. Билиҥҥи кэмҥэ иитэр үлэ сүбэһиттэрэ үүнэр ыччат киэҥ билиилээх, дойдуга тапталлаах буола үүнэн-сайдан тахсарыгар үлэни ыытар тутаах дьонтон биирдэстэринэн буолаллар. Саҥа сылы көрсө кыһыҥҥы оскуола биэс күннээх үөрэҕин саҕалаата. Уопсайа 120 иитэр үлэҕэ сүбэһит Саха сирин араас муннугуттан кыттыыны ылла. Психологи – это классные руководители, да? То есть вы должны быть все... Биһиги бу бастакы дьаһалбыт буолар, оннуттан биллэн турар бу биһиги Ил Дархаммыт биллэрбит оҕо саас сылыгар сылын аһар, уонна Российскай Федерацияҕа дьиэ кэргэн сылын аһар улахан мероприятие буолуоҕа. Онуттан манна 120 биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит кытталлар. Онуттан билигин биһиги икки сыл үлэлээммит бу иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр оскуолаларга наадалаахтарын, туһалаахтарын уонна биһиги оскуолаларбытыгар иитэр үлэҕэ саҥа сүүрээни киллэрбиттэрин дакаастаатылар. Онуттан бүгүн кинилэр ол биһиги ыытар дьаһалларбытыгар эрэ буолбакка, кинилэр бэйэлэрин опыттарын кытта үлэстиэхтэрэ. Билигин оскуолаҕа итиэн орто үөрэх кыһаларыгар ыччаты бары өттүнэн сайыннарыыга соруктар тураллар. Сылы саҕалыыр тохсунньутааҕы дьаһалга иитээччилэр сөптөөх иитэр эйгэни тэрийиигэ санааларын үллэһиннилэр, бэйэ-бэйэлэрин кытары уопут атастастылар, дойду үрдүнэн киирбит саҥа соруктары кытары билистилэр. Киэҥ, интэриэһинэй, араас оҕолор кытта үлэлииргэ туттулар техникалар, холобура эти детское движение, движение первых, Орлята России, онно бардыгар наадалаах билиини ылаарыбыт кэллибит. Билиҥҥи оҕолору сатаан интэриэһиргиир гына холобура үлэһит, воспитатель бэйэтэ эмиэ оннук же интэриэһинэй буолуохтаах, активнай буолуохтаах, элбэҕи билиэхтээх-көрүөхтээх. Аты биһиэхэ бу навигатор детства туһунан оттон проегынан биһи нам улууһугар оттон үчүгэй байды күскэ үлэлии сылдьыбыт оскуола эбээтин советниктар бааллар. Ол курдук бу бэйэбит оскуолабытыгар, например, улахан болҕомтону уурабыт оттон биһи оҕо хамсааһынын кытта буллаа дии. Оҕо хамсааһынын сайыннарыы күүскэ үлэлэтии, оҕолор хас да өттүнэн сайдалларын кына. Оскуола кэлэн билиҥҥи үөрэх эрэ эйгэтигэр буолбакка, хас да өттүнэн творческий даана сайдалларын туһугар оттон биһи советниктар күүс-көмө буолуохтаахпыт кинилэргэ. Связующий курдук буолуохтаахпыт. Сөп. Оҕону, төрөппүтү уонна учууталлары барыларын биир туохха хамсааһыҥҥа киллэрэр гына. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа орто оскуолатын медиа киинин салайааччыта Кэскилээнэ Петрова федеральнай проектары оскуолаҕа киллэрээһиҥҥэ үлэни ыыталларын билиһиннэрдэ. Бэлиэтээн этэр буоллахха, ахсынньыга ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы «Новая философия воспитания» диэн оҕо бириэмийэтин күрэҕэр «Дьоһуннаах кэпсэтии» диэн анал номинация кыайыылааҕынан буолбута. Итак, победила Республика Саха-Якутия! Кескелина Николаевна Петрова, село Майя! За вас проголосовал весь Первый канал! Бу медиа, медиа школа Кэскил диэн арыллыбыта былырыҥҥыттан. Биһи оскуолабыт договордаһан үлэлээн, бу тохсунньу ыйтан былырыҥҥы сылтан Дьоһуннааҕы кэпсэтии диэн региональный компонент разговора о важном киирбитэ. Бу компонент киириитигэр биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ ыкса үлэлэһэбит, видео-контент оҥорорго үлэ ыытабыт. Оскуола тыйаатырдарын, түмэллэрин, спортивнай кулууптарын хайдах тэрийиэххэ сөбүн, көдьүүстээхтик оскуолаҕа иитэр эйгэни олохтуурга уонна да атыҥҥа кэпсэтии, санаа атастаһыыта ыытылынна. Сүүрбэттэн тахса улуус кыттыылаах тохсунньутааҕы дьаһал кэннэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сүүрээн барыаҕа диэн оҕо саас сирдьиттэрин оскуолата бэлиэтээтэ. Дая Барашкова, Андрей Секритов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. НВК Кубога 2024 сылын аайы ыытыллар норуот күрэхтэһиитигэр сайаапкалары хомуйуу саҕаланар. Ол курдук Кубок НВК собачка mail.ru электроннай почтаҕа кыттаргын биллэрэн ыыта оҕус, эбэтэр 8924 463 24 нөмерге эрийэн туоһулас тэрилтэҕин, нэһилиэккин, улуускун бүтүн республикаҕа ааттат, кытаат тиэтэй. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатан этэбит, бүгүн Арассыыйаҕа бу ойулуктары, ол эбэтэр мультиктары анаан төрүттээбит күн буолар сөп. Онуохаттан биһиги каналбытыгар саха телевидениетыгар төрүт тылы тута сылдьар сахалыы ойулуктары оҥорон таһаарар биэриилээхпит. Ол курдук биһиги каналбыт оҕолорго анаан төрүт тылбытынан иитэр, үөрэтэр үгүс проектаах. Олортон биирдэстэрэ оҕолор сөбүлээн көрөр Арсыйа биллэр ойулуктарын тылбааһа уонна саҥа сахалыы ойулуктары оҥоруу бырайыага буолар. Маныаха бүгүн үтүө сонун үллэстэбит Түннүк Саха Kids YouTube каналыгар өссө эбии саҥа Мимимишки, Турбозавры уонна Три кота үһүс, төрдүс сезона сахалыы тылбаастанан киирдилэр. Оҕо аймах тапталын ылбыт Кулунчук дьоруойдаах Тооку ойулук уонна баҕа санаата туоларын туһугар хараҥа күүһү кытта күөн көрсөр Айттал уонна Аптаах күүс ойулугу төрүт тылбытынан Чохоон YouTube каналыгар көрүөххүтүн сөп. Түннүк Саха Kids Чохоон YouTube каналыгар сурутуҥ уонна сөбүлүүр ойулуктаргытын дуоһуйа көрүҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитигэр, төрөппүттэргэ уонна оҕолорбутугар туһаайан этиэтибит. Онон Чохоон уонна Саха Kids YouTube каналын эһиги суруйан булан талан көрөн оҕолоргутугар төрүт тылынан ойулуктары билиһиннэрин көрдөрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp нөмербитигэр илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Онон биһиги тутатына манна бүттүн республикаҕа эҕэрдэлиэхпит. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойду Судаарыстыбаннай Дуумата анал байыаннай дьайыыга бэйэ баҕа өттүнэн барбыт байыастар доруобуйаларын уонна олохторун страховкалыыр сокуон бырайыагын ылынна. Онон доброволецтары страховкалааһын боппуруоһугар сокуонунан, быстах хомуурунан уонна хантыраагынан барбыт байыастары кытта тэҥнэһиэхтэрэ. Саҥа сокуона бары доброволецтары хабыаҕа, ол курдук бааһырбыт байыаннай сулууспалаах федеральнай бюджеттэн 313 тыһыынча холкуобайга диэри төлөбүр ылыаҕа. Инбэлиит буоллаҕына, 2 мөлүйүөн 300 тыһыынча, онтон анал байыаннай дьайыыга сылдьан тыына быһыннаҕына, кини дьиэ кэргэнэ 3 мөлүйүөн солкуобайы ылыаҕа. Дойду президенэ киһини ууттан быыһаабыт Хаҥалас улууһун Тиит Арыы нэһилиэгин баһылыгар Григорий Лукиҥҥа саҥа төрүттэммит «Служение бириэмийэ. Судьба человека, гордость отечества» диэн анал номинация үрдүк наҕараадатын туттарда. Санатабын 2018 сыллаахха Григорий Лукин нэһилиэгин олохтооҕун 58 саастаах Татьяна Романованы муустаах ууга тимири сыспытын быыһаабыта. Горнай улууһугар бүгүҥҥү туругунан 4 тыһыынчаттан тахса хороҕор муостаах, ол иһигэр 2 тыһыынча кэриҥэ ыанар ынах, 5 тыһыынча кэриҥэ сылгы, онтон 3,5 тыһыынча биэ кыстаан турар. 2025 сыл түмүгүнэн төрүөх куһаҕана суох, ол курдук ньирэйи 77 бырыһыаны, онтон кулунчугу 62 бырыһыаны ылбыттара. Быйыл отчуттар былааннарын толороннор, бэйэ отунан хааччыллыы баар, үчүгэйэ диэн сайын халлаан туран биэрэн, от хаачыстыбата үрдүк. Маны таһынан 580 тонна сенаж бэлэмнэнэн хаһаайыстыбалар эбии аһылыгынан хааччыллыннылар. Тон бу тохсунньу ыйын бастакы күн туругунан нэһилиэктэринэн биирдиилээн хаһаайыстыбаларга төрүөх хааланна. Тон бу бүгүҥҥү күҥҥэ сүүрбэччэкэ ньирэй төрөөтө диэн оперативнай даннайынан уһулунна. Оннуттан нэһилиэктэр аайы кыралаан комбикормнар тиийдилэр. Уонна тон бу күннэргэ зернофураж тириэрдиэхпит диэн былаанныыбыт. Саха сиригэр оҕо саас сылын логотибын оҥоруу конкурсугар тоҕуһуонтан тахса сайаапка киирдэ. Санаттахха, айар конкурсу тохсунньу маҥнайгы күнүгэр үөрэх уонна наука министиэристибэтэ биллэрбитэ. Кыайыылаах 50 тыһыынча солкуобай суумалаах бириэмийэннэн наҕараадаланыаҕа, түмүк тохсунньу 24 күнүгэр үөрэх үлэһиттэрин тохсунньутааҕы мунньаҕар биллиэҕэ. Кулун тутар 31 күнүгэр диэри үөрэх тэрилтэлэригэр уонна анал кииннэргэ баҕалаахтар ГТО нормативтарын туттаран, бу күһүн Бүтүн Россиятааҕы күрэскэ барыахтарын сөп. Онон аан тренердэр уонна физкультура учууталлара 12-лэриттэн 15-тэригэр диэри саастаах бастыҥ көрдөрүүлээх оҕолору талыахтара. Маныаха норматив туттарыыга кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук сааһыттан көрөн, алталарыттан хэттэ уоннарыгар диэри дьону мантан ыла уонаҕас кэрдиискэ араарыахтара. Маны таһынан, күрэс ноҕорууската кыччаан, кыһыл көмүс бэлиэни ылар чэпчэки буолла диэн иһитиннэрэллэр. Республика үрдүнэн ыытыллыаҕа бу мероприятиеҕа кытталлар десант оҕолоро, десант иитиллээччилэрэ уонна оскуола оҕолоро. Алта хаастарыттан 17 хаастарыгар дылы. Ол быыһыгар былырыын кыайан туттарбатах оскуоланы бүтэрээччи оҕолор эмиэ туттарыахтарын сөп. Знак успейдаан кыайан ылбатахтар кинилэргэ билигин бу кулун тутар 31 күнүгэр дылы туттарар кыахтаахтар. Мас-рестлиҥҥа аан дойду чемпионата 2024 сылга Кыргызстаҥҥа буолуоҕа. Маннык быһаарыныыны норуоттар ардыларынааҕы мас-рестлинг федерацията ылынна. Ол курдук чемпионат сэтинньи 15-17 күннэригэр Бишкеккэ ыытыллыа. Санаттахха, эрдэ чемпионат Кыргызстаҥҥа 2016 сыллаахха буола сылдьыбыта. Онно сүрүн старт Чолпон Ата куоракка тэриллибитэ. Маны сэргэ Европа чемпионатын Грузия ыам ыйын үһүс-алтыс күннэригэр ыытыаҕа, онтон Россия чемпионата бу сылга Санкт-Петербурга буолуоҕа. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Тохсунньу хүрбүһүс күнүгэр Ил Дархан Кубога саахымакка ыытыллыаҕа. Ону биһиэхэ ол туһунан кэпсии-ипсии сырдата кэллилэр. Саха Республикатын Саахымат Федерациятын президенэ, Ил Түмэн дьокутаата Владимир Егоров уонна Саха Республикатын Саахымат Федерациятын толорооччу дириэктэрэ Вячеслав Гаврильев. Үтүө сырдан. Үтүө сырдан. Үтүө сырдан. Үтүө сырданнан Владимир Анатольевичтан хаҕылыахха 9 күннээх дьэ Ил Дархан Кубогар саахымат ыытыллаары турар. Ыҥырыылаах ыалдьыттар, гроссмейстердар баар буолуохтара диэтигит, онтон хаҕылыахха. Отон мин маннык бэлиэтиэм этэ, бу маннык үрдүк таһымнаах күрэхтэһии былырыын аан бастакытынан ыытыллыбыта. Онно биэһун кыттааччыта, уопсайа олортон биэс гроссмейстер баар этэ. Быйыл алта гроссмейстер кэлэр. Олор кырдыларгар үрдүк таһымнаах гроссмейстер кэлэллэр. Холобур, билиҥҥи былырыыҥҥы Россия Кубогын хаайына Алексей Придорожный. Уонна дьахталларга эмиэ кубок хаайката Байра Кованова. Кини өссө кубок хаайката эрэ буолбакка билиҥҥи Россия чемпионката. Дьахталлар ити бу эр дьоннор кытта кубокка сыҥаахпакка күрэхтэһиилэргэ кыттар бырааптаахтар. Уонна Дмитрий Кокарев диэн эмиэ биллэр хаахматчыт, кини 16 саастарга дылы аан дойдуга бастыы дьыбыта. Уонна биллэр биир олох элбэх ситиһиилээх женский гроссмейстер кэлэр. Ким Галина Стуртинская диэн. Кини ветераннарга, сеньордар диэн ааттаналлар хаахмакка, сеньордарга түөрт төгүллээх аан дойду чемпионката. Уонна ким Дмитрий Кряквин диэн эмиэ биллэр шахматист, он гроссмейстер, онна шахматный обозреватель диэн училыттахха. Кини уллана журналист быһыытынан элбэхтик шахмат туһунан сырдатар Россия үрдүнэн биллэр киһи. Туонна биир гроссмейстер биһи биһи киһибит тиэххэ да биһиги сборнайбыттын кытта үллэһэр Буряттаттан аан бастакы гроссмейстер билин Иркутскайга олорор Антон Шамоев. Вот, онно күүстээх эмиэ атын да хахмаччыта кэлэр дьаллар. Холобур Алексей Гребневтен боһотуртаата аан дойдуга унаас саастарга дылы бастаабыт уол. Кини бу гроссмейстер бу хотуру булар булары сылдьар. Ити курдук үрдүк таһымнаах күрэхтэһии буолар турар Тыҥааһыннаах киси буолар күтүллэр дьэ. Исламаттан бу булаары турар күрэх сүрүн сыла-соруга оруктара диэххэ. Онто бу кэлээр турар кубокпутуттан биир сылбыт бастан турантан Хаахмат республикатыгар саахматы хайыннарыы туһугар бу кэлэр ыҥырылаах тухтары күүстээх хаахматчыты ыҥыраммыт биһи би олохтоохторго көрдөрөн хаахматы биһи оҕолорбутугар хайаан сайыннара хатаан пропаганда курдук оҥораһтыыбыт. Тонна кыратык кэсээдэ ханаттан тонна престиж диэххэ кубок главы буллая. Ин саха ирбитер да хаахмаччытар бааллар диэн көрдөрөөрүбүт. Россия иһигэр таһымнаах Кубок России тэрийэт булла. Хэботонна хаамай кыра саастаах кыттааччыларбыт булук бар булуктара да. Сайаапкалар төһө киирэ тураллар? Бу бүгүҥҥү турукка ыллаанан 30 заявка киирэн турар. Оны суруттары ола 90 беккис чыгылалы болар. Оттон Сахайрын участниктын картыкка садахантан араас сылларга республика чемпионнар хуртардылар. Эдэр кискеллээх оҕолорбут эмиэ хуртардылар. Бу сайын булар тур Дети булар команда сборной дәрәҗә курдук. Эми хуруттардылар ди. Аха, Владимир Анатольевич, оттон былырыҥҥыттан былырыҥҥы холобура тэрээһинтэн арыйда уратыта туох буолуоҕай? Тон уратыта диэн састааппыт күүһүрдэ диэххэ сөп. Оннотон интерес өссө үрдээтэ биһи хаахмачытыбыты. Онон былырын биһон киһи кыттык болоонна быйыл алтын хеттон киһи болар болу диһаныбыт. Элбиэхтэрэ. Октон бартон кубокка ким бар кыттар болбатах, рейтингнен ограничение бар. Тыгынча үстен элбэх рейтингнах дьоннор кыттар быраптаахтар. Жактыларга ары намахак тыгынча түстен хаалан кыттыктарын сөп. Ханна буолуоҕай? Уоннотун олохтоохтор кэлэн көрүөхтөрө Ханна буолар диэн биһи олох үчүгэйдик тэрийиһдьэбит Национальный художественный музейга буолар. Киниктерэһин Россияда наанды дугаданы билин популярный болнар улахан күстәк курк техилер тинник эме локацияларга ыталлар. Биһи эме бэбит культурабытын көрдөрө тария Национальный художественный музейга ытабыт. Туун элбэх дополнительная программа бар. Блиц турнирда болу, онно ким бар кэлэн кыттын сөп. Онна түрген хахмакка ден рапид аттанар эме ким бар кэлэн кыттын сөп. Онна гроссмейстердеттен мастер-класстар бололар, онна сеанстар бололар. Онна судейский семинар болар, тренерский семинар болар. Онун элбэх улахан маннык браһынник болар деп коем. Онна барлары ыңырытыбит, онна онна өсө спонсордабытын мактана этибит. Хожалы хүджебатах семинардар дедин дедин я. Ким бар хуртаран хепта? Судейский семинарга булана туох ким бар келен кыттын сөп, онна ама сүрүн маннык Россия дүгер үгүтүктахымнаах туох вопростары ырытылдыга. Биэҕэ хастаны бастакы категориялаах судьялар бааллар. Онна всероссийский категориялаах судьялар эме икки киһи бар. Олор олор буллана эме бээлерин тахымдарын үтетехтерин надо. Олин маннык итинник всероссийский семинардары ыытар быраптаах анал киһи кэлэн семинар биэхтытан барыан. Сырдатыы үлэтэ Аха, Вячеслав, онна өссө төгүл Эхилигер 1996 сыллааққа хор историятын келер кенчәрилерге иңирер сыаллаах. Хорга ыллаабыт тойбут Джон Серге ааттарын аттатар, үйетитер суруктаах. Ол кемге олуқтоқ жаһалта үлэхите, педагогическай үлэ бетерээне, үтүөлээх учуутал Мария Петровна Винокурова кыраайы үретер түмел Наяхы народный хорун түбелин терийбите. Күн бүгүн түмел ыыра кеңи харалтата улаата турар. 2013 сыллааққа саңардыллыы үлете барбыт. Сүрүн ураты экспонаттар дем боллағына беге хорга хормейстердарбыт Жоммут Семен Васильев, Светлана Гоголева. Бу кенилер ураты бәйлere айылгаттан айдарла жон боланнар. Жоңго Туох эрэ өйдөбүлү хаалларыахха диэбит курдук, оннук уратытык кинилэр материаллардаахтар эбит сөп. Холобура, Светлана Сергеевна бэйэтэ аҥардас хормейстер эрэ буолбакка, кини артыыс, кини баянист, кини ырыаһыт, кини үлэ үҥкүүһүт, кини истэнньэҥ, кини наһааччы элбэх оҕолоох ийэ буоллаҕа дии. Бу дэгиттэр талааннаах ийэ киһи. Онтон төттөрүтүн Семен Гаврильевич буоллаҕына, отон айылҕа оҥоһуутунан олох соҕотох олоҕун олорон тураабыта. Ол гынан баран кини үөрэҕэ да анал үөрэҕэ да суох буоллар, бу Найахы нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ буоллаа үксэ. Холкуос дояркалар, ыанньыктар, бостууктар диэбит курдук да үлэһиттэри мунньан бу күүстээх Хибилиҥҥэ бу народнай ааты сүгэр буолуон дылы кини саҕалаабыта. Народ хор төрүттээбитэ. Ол иннэ биллэн тураруттан норуоттан таххыбыт талааннаах эдьиийбит Анна Гоголева наһаа үчүгэй куоластаах ырыаһыт төрдүөнчэ ыччаты мунньан ыллатан турар. Онтон Семен Гаврильевич кэлэн дьэ чахчы бу олохтоохтук уонна грамотнайдык хоровой искусствоны сайыннаран күн бүгүн Найахы 60 сыл ыллыыр. Нэһилиэккэ оҕону кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт сирин-уотун историятын, чахчыларын биллин, үөрэттин, кэлбит ыалдьыттарга киэн тутта кэпсээтин диэн экскурсия ыытар үөрэҕи олохтообуттар. Кырдьык, оҕолор түмэл иһигэр баар экспонаттар ис хоһооннорун билэллэрэ, иэйэн-куойан туран кэпсииллэрэ киһини кэрэхсэтэр. Үтүө күнүн мин аатым Акакия Фрисенти. Мин хос эбэм хору төрүттэспитэ. Мин хос эбэм Роза Мария Васильевна, Бэкэрээйи Маайыһа. Кини кыра эрдэҕиттэн кылаһахтаах куоластаах ырыаһыт эбит. 1905 сыллаахха композитор Марк Николаевич Жирков кэлээдьэр хос эбэм ыллаабыт Найахы аһуохайын суруйан баран кинигэтигэр бэчээттэн баран таһаарбыт. Бу Найахы аһуохайа диэн. Аһуохайа Найахы народнай хорга Санкт-Петербург куоракка конкурска ыллаабыта. Онно мин хос эбээм улахан кыыһа, мин эдьиийим Елизавета Егоровна Розина аһуохайы таһаарбыта уонна бастыҥ хор таһарааччы аатын ылбыта. Бу народнай хорга мин эбээм Изабелла Егоровна Розина эмиэ сылдьыбыта. Билигин мин ийэм Анастасия Васильевна эмиэ хорга ыллыыр. Мин эдьиийим Аделя оскуола хоругар ыллыыр. Мин бэйэм Чэчир оҕо саадыгар Үрээчээн хоругар ыллыыбын. Улааттахпына хайаан даҕаны Найахы норуотун хоругар ыллыам. Эбээлэрим, эһээлэрим суолларын салҕыам, болҕомтоҕо тииһин баһыыбарым. Светлана Сергеевна кэнниттэн Найахы хору үлэлээн, Кынат аниме хормейстер билигин Саха сирин араас муннуктарыгар бэйэлэрэ хордарын тэрийэн айымньылаахтык үлэлии сылдьаллар. Лыткина Екатерина Марковна, Саха, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин, культуратын туйгуна Бочкарева Наталья Григорьевна уонна эдэр айылҕаттан талааннаах Протопопова Надежда Николаевна. Махата тиим Аныгыскы сюжеккэ Найахы орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кыраайы үөрэтэр түмэл экскурсоводтара, нэһилиэк историята оҕолор кэпсээннэринэн. Аскалон Семенов Арсен Степанов Саҥа күн Уус Алдан. Ити курдук эдэр кэскиллээх оҕолорбут Найахы народнай хорун түмэлин туһунан сүрдээх үчүгэйдик кэпсииллэрин-ипсииллэрин көрдүбүт иһиттибит. Киһинник сахалыы олус үчүгэйдик саҥарар оҕолору көрдөҕүнэ үөрэр, кэрэхсиир. Онтон идэ талааһына хас биирдии киһиэхэ биллэн турар олус эппиэтинэстээх. Онон оҕону биһиги кыра эрдэҕиттэн ханнык эйгэҕэ ордук дьоҕурдааҕын көрөн бэлиэтээн сайыннарыахтаахпыт. Билигин ресторанный сервис туһунан көрүөххэ. Хас биирдии оҕо кыра эрдэҕиттэн сөптөөх хайысханы талан идэтийэригэр төрөппүттэрэ ону тэҥэ уһуйааччылара сүдү оруолу оонньууллар. Билиҥҥи кэмҥэ хас биирдии оскуолаҕа оҕону сайыннарар эбии үөрэхтээһин үлэтэ ыытыллар, онон үөрэнээччи сүрүн уруоктарын кэннэ бэйэтигэр сөптөөх дьарыгы талан үүнэр-сайдар, инникитигэр уопут эбинэр кыахтанна. Арианна Платонова 26 оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитэ, рестораннай сервиһинэн дьарыктаммыта үһүс сыла. Эдэр профессионаллар күрэх куорат иһинээҕи түһүмэҕэр иккис сылын бастаата, онон быйыл региоҥҥа кыттарга бэлэмнэнэ сылдьар. Любовь Афанасьевнаҕа дьарыктабытым үс сылым. Мин бу конкурска иккитэ сыраттым муниципальный этапка уонна бастакы миэстэ буолбутум. Оҕону эбии үөрэхтээһин дьарыга алын кылаастарга эмиэ баар, ол эрэн үгүс хайысхаҕа бэһис кылаастан саҕаланар. Ресторан сервиһиттэн ураты атын хайысхаларга эмиэ дьарыктыыллар. Методист категориялаах технология учуутала Любовь Федорова кыргыттары эрэ буолбакка, уолаттары эмиэ дьарыктыыр. Оҕолорго профориентационнай үлэнэн биһиги оскуолаҕа туойунан үлэҕэ дьарыктаабытым. Сибэкки оҥорорго флористикаҕа, Поварское дело диэҥҥэ ас астааһыҥҥа уонна ас астааһыҥҥа национальнай кухняҕа эмиэ оҕолору утумнаахтык дьарыктыыбын. Ол таһынан оскуолабытыгар мода куруһуога үлэлиир, кулинарный клуб диэн үлэлиир. Биһиги таптаан кыттар компетенциябыт ресторанный сервис диэн. Бу компетенция буолар площадкатыгар биһиги бүгүн кэлэн бу турабыт. Биһиэхэҕэ улахан көмөнөн буолаллар Галина Ильинична уонна Екатерина Александровна. Кинилэр иилээн-саҕалаан бу чемпионаты ыыталлар куораттааҕы таһымы уонна республиканскай таһымы. Манна диэн даҕатан этэр буоллахха, биһи оскуолабыт үөрэнээччилэрэ бу компетенцияҕа түөрт сыл тухары иннилэрин биэрбэккэ сылтан сыл бастакы миэстэ буола сылдьаллар. Ол курдук бастакы кыайыылаах Скрябина Айта, иккис кыайыылаах Голомарева Саная, уонна быйылгы уонна былырыыҥҥы кыайыылаах это Платонова Арианна. Мин олох дьоллоох учууталбын, ити мин үөрэнээччилэрим. Кини кыайыылара миигин кынаттыыллар, өссө улахан кыайыыларга барарга акылаат буолар. Оҕону кыра сааһыттан дьоҕурун сайыннарарга оскуолаҕа үгүс дьарык ыытыллар. Онон оҕолор талбыт идэлэрин оскуоланы бүтэрэллэригэр эрэ быһаарыммакка, эрдэ талан үөрэххэ киирэллэригэр уопут эбинэр кыахтаахтар. Мария Дегтярева, Андрей Асекритов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp илдьит кэллэ. Ол курдук Бүлүүгэ олорор икки кыыс оҕо амарах ийэлэрэ, кыра кыыспыт Аленаны бүгүн төрдөн сааскын туолбуккунан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, дьоллоох олоҕу Намтан ийэҥ, аҕаҥ Наумовтар диэбиттэр. Онтон бу кэмҥэ биһиги ыччат дьон саамай күүтэр, кэтэһэр биир улахан күүтүүлээх тэрээһиннэн Муус устар ыччат бэстибээлэ буолар. Маныаха Муус устар ыччат бэстибээлин иитинэн Сулустар диэн ырыа телевизионнай бырайыак эмиэ үлэтин саҕалыыр. Онон биһиги кыттааччылар тустарынан билигин билсиэхпит. Юрий Платонов аатынан эстрада театрын уус-уран салайааччыта Мария Герасимова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Номно улуустарынан сүүмэрдиир түһүмэх ыытыллан бүттэ. Билигин ытык кыттааччылар эһи бэккэдэн билэн олоробут. Билэн олоробут. Сүүмэрдиир түһүмэх ахсынньыга ааспыт сылга хаҕаламмыта уонна бу тохсунньу тохсус күнүгэр түмүктэммитэ. Тохсунньу тохсус күнүгэр 15 кыттааччыны таламмыт, биһиги ааттарын номнуо билэн олоробут. Бу түһүмэххэ сүүрбэ биир улуус кыттыбыта, ол улуустан отон буоларын курдук биһи 15 кыттааччыны ылабыт сылахсын, уонна 15 улуустан талааннаах оҕолору сүүмэрдээн ыллыбыт. Бу сүүмэрдээһиҥҥэ биһиги театрбыт артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Хименев уонна биһиги театрбыт сүрдээх талааннаах, чаҕылхай хормейстера Наталья Стручкова үлэлээбиттэрэ жюри быһыытынан. Онтон ырыһыттар кэллэхтэрин ото биһи бу телевидение нөҥүө көрөөччүбүтчэ хас биирдии ырыһыт бэйэтэ наставниктаах. Хас биирдии ырыһыт наставниктаах, 15 ырыһыт кэлэр уонна бу бастаан бэйэлэрин көрдөрөллөр дии концертке. Бу ыллыы тураннар бэйэлэрэ наставниктары талаллар. Биэс наставник бар, биэс наставникка үстүү кыттааччылаах, үстүү оҕолоох буолуохтаах. Кини наставник командатыгар холобура улаата үс ырыһыт бар. Оннуттан оннук биэс күн дьарыктаналлар, олох сүрдээх нучалыттах интенсивный дьарыктар буолаллар. Бу кэмҥэ сыанаҕа хамнаныы туһунан, сценаҕа саҥа, сцена саҥатын туһунан сценическая речь, сценическое движение диэн туохтар бааллар, дьарыктар бааллар. Ону тэҥэ күн ахсын ырыа уроктара буолуохтара Наталья Викторовна Стручкова ыытар эми эппитим курдук. Уонна бу олунньу онус күнүгэр үс киһиттэн биир командаттан биир киһи хаалыахтаах. Үс киһиттэн биир киһи хаалар. Олаата биэс финалист хаалыахтаах. Уонна бу финалистар олунньу уон бэһис күнүгэр диэри биирдии саҥа ырыа оҥоттороллор. Фонограмма оҥорон биэрэбит биһиги, аранжировщик булан биэрэбит. Уонна быйыл буллаҕына тургутууну өссө күһүрдэн биэрдибит. Ол иһин буллаҕына бу аҕыйах күн иһигэр инструментальнай бөлөҕүнэн ыллыахтаахтар. тыыннаах бөлөҕүнэн. Эстрада сүрбэ биир диэн наһаччы бөлөхтөөхпүт, кинилэр тоҕуһаллаан биэрэллэр биир сырыах. Былырыыҥҥы кыайыылаахтар, оннотон муус устар фестиваль туһунан. Бу эдэр ыччакка наһаа наадалаах фестиваль диһаныбын бу махтаныахпын баҕарабын түгэнинэн туһанан бу маннык сүрдээх үчүгэй киһини үрдүккэ сырдыкка отохтур угутар сирдэ сирдиир фестивали тэрийэр бөлөххө министерстволарга махтаныахпын баҕарабын бу наһаа наадалаах фестиваль диэхинибин биһиги кэммитигэр онуттан бу биһиги трекпыт воплощай вдохновляй диэн ааттаах бу трекка биһиги бөлөхпүт биир сүрүн биһи конкурспут биир сүрүн конкурс буолар онон бу төрдүс сылын ытыллар быйыл бастакы кыайыылаахпыт Кирилл Матвеев этэ. Аха, иккис кыайыылаахпыт Алдантан Алина Райлян, үһүс кыайыылаахпыт былырыын Павел Степанов Ньурба уола буолбута. Бары наһаа талааннаах оҕолор, онтон музыканы, музыканы быраҕан кэбиспэккэлэр, саҥаттан саҥа ырыалары таһаара тураллар. Холобура, Кирилл Матвеев номнуо биллиилээх ырыаһыт буолуо диэхнибин. Уонна биһиги конкурспутуттан кынат ылбыт оҕолортон Иван Лаврентьев буолар. Бэйэтэ олох туспа идэлээх уонна бэйэтэ наһаа ырыаҕа чугас уоннаттан биһи конкурска кыттан баран бэйэтин наһаа чаҕылхайдык көрдөрдө. Бэйэтин булунна диэн Ити курдук аха Сулустар проект саҥа ааттары саҕар эмиэ проектир буоллахпыт. Оннук буолла. Онно быйылгы кыттааччылар тустарынан эн бэйэҥ холобура сыанабылын хайдаҕай саҥа ааттар дуу эбэтэр биһи билэр көрөр ырыһыттарбыт эмиэ Олор даҕаны бааллар, саҥа даҕаны ааттар бааллар. Ити биһиги бөлөхпүтүгэр бу туга уратыта диэн профессионаллар даҕаны, непрофессионаллар даҕаны кыттыахтарын сөп. Тоҕо диэтэххинэ биһиги ол маннык профессиональнай эйгэҕэ сылдьыбат ырыаһыттары ыламмыт профессионаллары кытары холбоон кэбиһэбит уонна бэйэ-бэйэлэриттэн опыт ылсаллар буоллаҕа. Барыларын тэҥнээн кэбиһэбит. Барыларын тэҥнээн кэбиһэбит. Уонна туох буолуой? Тыҥаһаннаах кишилер буолуохтара. Олох тыҥаһаннаах буолаллар, уонна буллаҕына профессионал буоллум эрэ хайаан да кыайабын диэн буолбатах. Кинилэр буоллаҕына хас даҕаны маннык этап аһаллар, дьүүллүүр сүбэ этабын. Ити бастаан хормейстер уонна Наталья Викторовна уонна Павел Степанович ыыттылар дии. Тугу таллылар дии. Онтон буллаҕына наставниктар талаллар. Онтон буллаҕына курдук баран эрэбитте. Аха, онон буллаҕына аны бүтэһигэр компетентный, бэйэтэ профессиональный жюри кэлэр. Онно былырыын финалга холобура биллиилээх дьонтон кокетока тахсыбыта. Онно үөһэ бүлүүттэн баспытаатал баар этэ. Наһаа үчүгэй уол. Наһаа үчүгэй дыгыллыыллар. Тааттаттан баһылык холбуйааччыт, нэһилиэк баһылыгын солбуйааччыта, музыка учуутала, звукооператор, оскуола дириэктэрэ игин диэбит курдук. Онон наһаа үчүгэй. Билигин оттон ити хас биирдии түһүмэх хаамыытын уста сылдьаҕыт уонна биһиги оттон сотору кэминэн көрүөхпүт буоллаҕа. Олунньу 12 күнүттэн мин өйдүүрбүнэн тахсыахтаахтар дневниктар эһиги ханаалгытыгар. Отто ти бүтэһиккэ олох биэс финалистар хаалаллар. Биэс финалист хаалар. Итинник хас биирдии түһүмэҕэ Аха. Бэйэлэрин олох чаҕылхайдык көрдөрүөхтээхтэр. Онон буллаҕына профессиональный жюри эппитин курдук кинилэри дьүүллүү кэлэр. Ол биэс киһиттэн биири талар. Уоннаттан хайаан даҕаны приз зрительских симпатий көрөөччү биһирэбилэ баарын туһунан умнубаппыт. ВКонтакте куолас барарыхтаах. Уоннаттан биир сүрүн сонуммут диэн быйыл Москваттан Гнесиннар академияларын преподавателя Дарья Белько диэн эдэр ырыа уһуйааччыта кэлиэхтээх. Сөп. Ото сүрүн болҕомто туохха ууруо? Ити тыыннаах толоруу баар буолуо диэн. Тыыннаах толоруу баар буолуо. Ырыаларын толорууларыгар сахалыы дуу, омуктуу дуу, нууччалыы ханнык баар тылынан толоруохтарын сөбүй? Сахалыы эбэтэр нууччалыы ырыаны биһиги сэргиибит. Патриотика. Аха, патриотика буоллаҕа диэн. Оннотон туох диэн бу былырыҥҥы кыайылаахтар бары бараннар өрөгөй спортивный бэлэмнэки ыллаабыттара. Быйыл эмиэ кыайылаах арыллыт да? Быйыл хайдах буоларын пока билбэппин. Режиссер ону толкуйдуу сылдьар, баҕар барыларын ылыахпыт диэбит, оттон биһиги эгэрэ буоллаҕа дии. Барыларын ылабыт диэтэхтэринэ барыларын илдьэбит буоллаҕа. Сөп, олус үчүгэй. Уонна баҕа санаа дьоҥҥо сэргэҕэ иһитиннэрии ыҥырыы курдук. Мин эстрада театргар үлэлиир киһи буоламмын, хайаан даҕаны ырыаны кытта доҕордуу буолуҥ диэхпин баҕарабын. Ырыа ыллыы сылдьа ырыттаххытына хайдахтаах даҕаны бу ыарахан түгэннэр чэпчэкитик ааһыахтара. Дьоллоох буолуҥ уоннаттан чэгиэн буолуҥ. Сөп, Марияҕа биһиги махтанабыт. Уоннатон бу бырайыагы кыдьык даҕаны ыччат саҥа талааннары саҕар муус устар иһинэн ыытыллар Сулустар бырайыак саҥа сулустары сахтын биһиги саха телевидениетигэр күүтэн кэтэһэн көрүөхпүт. Уонна буоларын курдук бу фестиваль түмүгэр дьэ триумф ураҕайыгар кыайыылааҕы көрүөхпүт. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр бит өссө даҕаны биһигинниин бииргэ буоларын, өссө даҕаны биһиги биир час устата үрдээх эһиэхэ интэриэһинэй сюжеттары, интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэннэр кэпсээн-ипсээн эһиэхэ наан сырдатан барыахтара. Онон бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ ситиһиилээх буоллун, көдьүүстээх, кыайыылаах-хотуулаах буоллун диэн алгыс тылбытын аныахпытын баҕарабыт. Илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Өссө даҕаны биһигинин биир час устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Хас биирдии үүнэр күнтэн биһиги үтүөтүн сомсуохха уонна хас биирдии үүнэр күнтэн туу-хара чаҕылхай саҥа сонун сүүрээн эһиги олоххутугар баар буоллун уонна сарсыарда саҥа күнү көрөҥүт саҥа сонуннары кэрэхсээҥҥит биһигинниин өссө даҕаны бииргэ буоларгытыгар баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күн дьолу кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга төрдөн 1 төрдөн 7 күнүһүн 37 төрдөн 5 илин эҥэргэ төрдөн 1 бэһин 1 күнүһүн төрдөн төрдөн 7 градус буолуоҕа. Хор улуустарга хүрбэ аҕыс, 31 күнүһүн хүрбэ 9 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда алтаҕа төрдөн, төрдөн үс, күнүһүн 39 төрдөн градус буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан төрдөн 2, төрдөн 5, күнүһүн төрдөн 2, төрдөн 6 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 37, 33, күнүһүн 34, 39 градус буолуоҕа. Халыман дигир улуустарга төрдөн, төрдөн 5, 3, күнүһүн төрдөн 5, 5, 1. Дьааҥыга төрдөн алта биэһин биир, күнүһүн төрдөн түөрт, төрдөн аҕыс градус тымныы буолуоҕа, хотугулуу-арҕаа улуустарга хүрбэ тоҕус, 35, күнүһүн 31, 33 градус буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьосу куораппыгар алта чааска төрдөн 4 градус тымныы, салгын баттаһана 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа, күнүһүн 38, төрдөн градус тымныы буолуо диэн күнү ылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түһүмэххэ биһиэхэ Харбинтан ситиһии, кыайыы көтөллөөх кэлбит оҕолору кэлэн ыалдьыттыахтара итиэннэ бу сайын ыытыллар Азия оҕолоругар волонтердуон баҕалаах оҕолор эмиэ дьэ бука диэн болҕойоруҥ билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин. Кириһиэнньэ сэтиөтэ Дьокуускай куоракка тохсунньу уон ахсыһыттан хүрбэтигэр диэри буолуоҕа. Күөх хонууга тиийэн Сибитиэй уугар астаныан баҕалаахтарга анал автобус сүүрүөҕэ. Итиннэ дьон-сэргэ тоҥмотун диэн улахан палаакканы саба бырахтылар, уугамса киирэргэ анал кирилиэһи таҥнар сири оҥордулар. Сүрэхтээх буолууну анал тустаах сулууспалар кэтиэхтэрэ, олор истэригэр суһал медицина, полиция уонна ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэлэрин сулууспалара хонтуруоллуохтара. 17 муниципальнай тэриллиигэ 27 миэстэ былааннанар. Дьон уутан сэрэхтээх буолуутун 600-тан тахса киһи, ону тэҥэ 130-тан тахса техника баар буолуоҕа. Манна МВД, МЧС, олохтоох бэйэни тэринии органнара, ону тэҥэ медиктэр кыттыыны ылыахтара. Кэрэһиэнньэ мероприятиелара быһылаана суох ааһарын туһугар итирик туруктаах уулга кииримэн оҕолоргутун көрө-истэ сылдьын уонна анаан оҥоһуллубут эрэ миэстэлэргэ сөтүөлээн. Кэмпэндээйигэ Нуучча географическай уопсастыба учуонайдарын кытта оскуола оҕолоругар кыһыҥҥы полевой оскуолаҕа билии-көрүү чинчийии үлэтэ ыытыллыаҕа. Тэрээһин Арассыыйатааҕы наука академиятын 300 сылыгар уонна Кэмпэндээйигэ криоголит минералын арыйбыт, чинчийбит Петр Дравер төрөөбүтэ 145 сылыгар ананыаҕа. Манна анал специалистэр үөрэх быһыытынан палеонтология, халлаан туруга, чыычаахтары үөрэтии туһунан семинардары ыытыахтара. Маны тэҥэ сэдэх криоголит минералын көрө-истэ, тус бассейныгар сылдьыахтара. Маннык олус сэргэх оҕолору наука хайысхатыгар тардар тэрээһиннэри Кэмпэндээйигэ сыл ахсын ыыталлар. кыһыҥҥы кэмҥэ бу Кэппэндээйигэ ити туус хэдэх пай минерал тахсар дибиэх кэриэгэлиттен ол иһин бу хэдэх минералы үөрэтэ таарыйа бу манна оҕолорго бу кыһыҥҥы научнай туох сессия оҥоруохха диэн уонна ол иһигэр ити хонуу оскуолата ыргуолар бэйэлэрин проектара обычно кинилэр хайаныыталлар ону бу быйыл ити Кэппэндээйигэ кэриэгэлиити көрөрлөр кыһыҥҥы хонуу оскуолатын тэрийдилэр. Саҥа үүммүт Айыыһыт сылыгар Россияҕа дьиэ кэргэн, Саха сиригэр оҕо саас, онтон Таатта улууһугар таптал, эрэл, итэҕэл сылларынан биллэрилиннэ. Ытык Күөлгэ төрүүр дьиэттэн 2024 сыл бастакы оҕотун үөрүүлээх быһыыга дьиэтигэр таһаардылар. Кырачаан кыысчаан үйэ оҕотун сертификатын Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин бэлэхтэрин тутта. Манна даҕатан эттэххэ, 2023 сылга Таатта улууһа 166 кырачаанынан эбиллибит. Ол иһиттэн 49 оҕо улуус кинигэр күн сирин көрбүт. Киһи бары итэҕэлинэн, киһи барыта эрэлинэн уонна киһи барыта тапталынан олорор. Онон сиэттэрэн олорорго, онон сиэттэрэн үлэлииргэ-хамсыырга ылыммыппыт биһиги билиҥҥи турукка олус сөптөөх дьыала дьон буолла. Оннуттан бу 2024 сыллаахха биһиги бу бастакы оҕо төрөөбүтэ, кыыс оҕо төрөөбүтэ олус үөрүүлээх, долгутуулаах кэм буолан биһиги Таатталарга эмиэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ олус астынан киэн туттан бу турдахпыт. Биһиги эрэлбит олох сүппэтин, итэҕэлбит өссө күүһүрэн истин уонна биһи дойдубутугар тапталбыт күүһүрэ турдун диэн баҕаналаахпыт. Саха тыйаатыра премьераҕа бэлэмнэнэр. Тохсунньу хүрбалтыс күнүгэр Щепкин аатынан училищены бүтэрэн кэлбит эдэр артыыстар кэрэ көмүскэлигэр туруоруну сүрэхтиэхтэрэ. Испиктээкил сыанаҕа 1983 уонна 2005 сыллаахха араас көлүөнэ артыыстар толорууларыгар тура сылдьыбыта. Манна 1904-41 сылларга Ленинград куоракка театральнай институтка артыыс идэтигэр Саха сириттэн үөрэнэ тиийбит саха оҕолорун дьылҕата кэпсэнэр. Эдэркээн уолаттар, кыргыттар артыыс идэтин баһылыыр ыра санааларыгар Аҕа дойду улуу сэриитэ мэһэйдиир. Бүтүн куурустан Саха АССР үтүөлээх артыыһа Анастасия Ларионова эрэ эргиллибитэ. Иван Гоголев Кындыл пьесатынан бэлэмнэнэр туруорууну Руслан Тараховскай режиссердаата. Һэрии да буолбутун иһин, кинилэр ыра санааларын сүтэрбэтэхтэр. Эбэһээт мин тыыннаах хаалыахтаахпын, эбэһээт маннык доҕорбор көмөлөһүөхтээхпин уонна бары этэҥҥэ чөкө биир сомоҕо буолан театрбытыгар, тапталлаах Саха театрбытыгар саха сирин культуратын көтөҕөр курдук диэн үлэлии кэлиэхтээхпит диэн ол туһунан дии саныыбын. Былырыын бүтэрбиппит, былырыын сайын бүтэрбиппит уонна күһүн киирбиппит манна. Уонна бу уже туох сыл аҥаара буолан эрэр. үлэлээн эрэрбит. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, тохсунньу тоһуттар томороон тымныытыгар Горнайга тюльпан сибэккиитэ тылынна диэн биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр хаартыскалаан сонуннарын ыыталлар, үллэстэллэр. Ол курдук саха дьахталларыттан бастакыннан мас тардыһыытыгар Арассыыйа спордун маастарын толорубута Айталина Колодезникова сылаас илиитинэн тюльпан үүннэрдэ. Онон дьэ номнуо биһиги сандал сааспыт тыына хайдах эрэ илгийэргэ дылы бу курдук олус кэрэ көстүүнү дьэ кэрэ хаһаайка Айталина Колодезникова үүннэрбит эбит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ хубу курдук үтүө сонуннаах эрэ буолларгыт биһигини кытары тэҥҥэ үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Үүммүт үтүө сарсыардаҕа сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэр сүбэлииллэр гороскоп. Хой, дьону салайар, батыһыннарар хаачыстыбаҕын туһанан үгүс киһини үрдүккэ кынаттыаххын сөп. Бүгүн үлэҕэ, урбааҥҥа, тус сыалы ситиһэргэ бэртээхэй күн. Оҕус, үөрэххэ, юридическэй дьыалаҕа бүгүн эйиэхэ тэҥнэһэр киһи суох. Бэйэҕин сөптөөх өттүттэн көрдөрөҥҥүн, сыалгын ситиһэр кыахтааххын. Игирэлэр, социальнай көмө, босуобуйа, харчынан көмө, эбэтэр иэс харчы ылыаххын саныыр буоллаххына, бүгүн эн күнүҥ. Тустаах иһитиннэриини көрдөө, сүбэлэс уонна дьыалаҕа ылыс. Араак, бүгүн бэйэҕэр толору эрэллээххин, онон соччото суох сыһыаны эбэтэр дьыаланы түмүктүүргэ тоҕоостоох күн. Чугас дьоҥҥор санааҕын арый, туох эйиигин долгутарын кэпсээ, санаан чэпчиэҕэ. Хахай, эн сүрүн планетан күн, Бүгүн Плутон планетаны кытары ыксаласпыт. Күн устата олус сэниэлээх сылдьыаҕыҥ. Сүрүнэ, күүскүн сэниэҕин ханна ыытаргын билиэххин наада. Кыыс, саҥа айар бырайыагы толкуйдуурга эбэтэр уруккугун бүтэрэргэ үчүгэй күн. Эти-сиини чэбдигирдэр анал сиргэ суруйтарарга тоҕоостоох кэм. Сулумахтар таптал чааһыгар табыллар чинчилээхтэр. Ыйааһын. Ханна эмит көһүөххүн эбэтэр дьиэ тылаһыаххын саныыр эбит буоллаххына, бүгүн ону үөрэтэргэ анаммыт курдук күн. Сулустар көмөлөрө эн диэки буолуоҕа. Скорпион, дьыалабыай кэпсэтиигэ, сурук суруйааһыныгар бүгүн олус чаҕылхайгын. Тыл бэйэтэ төрөөн тахса туруоҕа, устар ууну да сомоҕолуоххун сөп. Охчут, үп-харчы өттүгэр бу иннинэ сэниэн, күүһүн, санаан тиийбэтэх эбит буоллаҕына, бүгүн табыллыы күүтэр, туппутун тупсар, ылбытын ыпсар чинчилээх. Чубуку, олоҕун бары эйгэтигэр табыллыы эрэ күүтэр, онон кэтэмэҕэйдээмэ, урут санаабыккар, саҕалаабыккар ылсаҥҥын тиһэҕэр тиэрдэргэр кыах баар. Күрүлгэн, үчүгэй өттүгэр улахан уларыйыы күүтэр, бэлэм буол диэн сулустар сүбэлииллэр, уруккуну-хойуккуну хаалларарга уолдьаспыт. Балыктар, социальнай ситимҥэ сурутааччыларын элбииһиктэр, дьон эн олоххун кэтиир, маныыр курдук буолсу. Дьыалабыай эйгэҕэ эйигин өйүүр дьон көстүүһүктэр. Күндү көрөөччүлэр бит тэттик кыһыннарбытыгар келебит ол курдук 2024 сылы дойдубут аҕа баһылыга президент Владимир Владимирович Путин дьиэ кэргэн сыла диэн билдэрбитэ. Ол курдук дьиэ кэргэн сылын тэрийэр бөлөҕө сыл логотибын киэҥ эйгэҕэ таһааран бар дьоҥҥо сырдаттылар. Көргүт курдук үйэлэрин өҥүөлдүр күүстээх таптал сүрэҕин холбоһон таһаарар икки кэрэчээн кубалары логотип оҥорбуттар. Таптал диэн айылҕа биир дьиктитэ дьол, сүдү күүс, истиҥ иэйиилээх таҥара бэлэҕэ буолар. Логотип саҥа төрөөбүт оҕолорго тутатына бэриллэр бирканы кытары тэҥҥэ иилиллэн бэриллэр буолуоҕа. Өссө биирдэ дьиэ кэргэн сылынан көрөөччүлэрбитин ититик истинник эҕэрдэлиибит. Тулатыгар үтүөнү саҕар, кэрэни кэрэхсиир дьон, айар-тутар дьоҕурдаах дьон элбэхтэр. Ол курдук Нижний Новгород олохтооҕо уруһуйдьут, дворник Максим Печенкин бэйэтин уруһуйдарынан биир дойдулаахтарын сарсыардаттан сүргэлэрин көтөҕөр үгэстээх. Кини уруһуйдуур кумааҕыта футболлуур сир, уруһуйдьут галереятыгар балыксыттар быйылгы сыл бэлиэтэ күөх луо, кэрэ кыыс. Хомойуох иһин уруһуйдар өр турбаттар, олохтоохтор хаар уулла илигинэ маннык курдук үчүгэй хаартыскалары ыыталлар эбит. Салгыы барар буоллахха тосту тутар томороон тымныылаах тохсунньу ый саамай тымныы ыйынан биллэр. Онтон Сахабыт сирин олохтооҕо маннык тымныыларга чэгиэн-чэбдик туруктаах чөл туруктаах сылдьаары саха төрүт аһын, сыалаах-арыылаах убаһа этин аһаан-сиэн үссэнэн сылдьар эбит. Хайдахтаах курдук минньигэстик аһыырын бэйэтэ кэпсиир истиэххэйиҥ эрэ. Убаһа этэ эптэ. Уонна буоллаҕына көрөргө курдук бу кып-кырадас сэмэй хааннаах буолуохтаах. Уонна буоллаҕына хаҥас илиигинэн уонна тутан бараҥҥын үчүгэй баатар. Ысыр. Дьэ бу баар далдахыа хапте. Тымныыга сыалаах эти убаһаны сыыһырдым. Тоҥ убаһа диэн уонна тоҥ бу убаһа буолар. Уонна өрүтүн чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ. Өссө тугул саҥа солуна. Дьэ курдук чэгиэн чэбдик сылдьыахха. Аан дойдуга саамай үрдүк хайаны Эверест хайаны саамай кыра оҕо дьэ дабайда диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук түөт эрэ хаастаах Чехия судаарыстыбатын олохтооҕо түөт хаастаах кыыс 5-10 километри дабайан күн аайы дьарыктанан аан дойдуга саамай үрдүк хайаны аҕатын уонна сэттэ саастаах убайын кытта дабайдылар. Онон дьэ көрөбүт, сэргиибит. Ити курдук оҕолорбутун биһиги кыра хаастарыттан күүстээх санаалаах, тулуурдаах уонна сыалларын-соруктарын ситиһэр гына иитэр, үөрэтэр. Оттон хас биирдии төрөппүт биир сүрүн соруга буолар. Онон дьэ холобур оҥостуохха. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө даҕаны биһигинниин бииргэ буолаарыҥ WhatsApp илдьиттэргитин ыыта турун диэн ыҥырабыт. Федот Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын уһуйааччыта Александр Павлов оҕолору баяҥҥа оонньуурга үөрэппитэ быйыл хүрбэһэттис сыла буолла. Бу кэм устата араас таһымнаах конкурстарга кыттан иитиллээччилэрэ элбэх ситиһиилээхтэр. Эдэр баянистары кытары биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Көрүөххэйиҥ. Киһи манна киирдэҕинэ тута сэгэс гына түһэр. Оннук истиҥ, сырдык, биир тылынан кэрэ уонна оҕо эйгэтэ олохсуйбут. Күннэтэ байааҥҥа оонньуур биир дьарык күнүн көтүппэт оҕолор бу биэс-түөрт үс сыл устатыгар сатабыллара чочуллубут, харахтара уоттаммыт, баҕаран туран манна кэлэ туруулара элбээбит. Саша Саҥа дьыл эрэнньэнэ Народная мозаика конкурс гран-притын ылан үөрдүбүт. Өссө саас Сашалаах Леняны аан дойдуга биллэр виртуоз-баянист Александр Сироткин таба көрөн ситимҥэ тахсан онлайн үөрэххэ ыҥырбытын үөрүүнэн сөбүлэһэн, бу күһүҥҥүттэн уолаттар өрөбүллэргэ куйаар ситиминэн эбии дьарыктаналлар. Мэти конкурска народная мозаика сайыҥҥыны уонна фугеттаны оонньооммун гран-при буолбутум, 70 чоҕону кыайаммын бастаабытым. Александр Сироткин диэн Москваттан сылдьар үчүгэйдик үөрэтэр, аһаа, ол фугеттаны кини биэрэн үөрэппитэ. Өссө биир атын ырыаны ылабыт, ылбыппыт үөрэтэ сылдьабыт. Ону манна кэлэн үөрэнэҕит бу өрөбүллэргэ бүтэр дьиэҕитигэр баран олорон эрэ үөрэн. Манна кэлэн үөрэнэ. Манна кэлэн үөрэнэ. Оччоҕуна олох өрөбүллээбэт сынньаммат эбиккин дии, Саша. Да? Он кайгын өбүлүүгүн. Леняла Сашалаах булан арыы туох була улахан оҕолор бэһис класса оҕолоро буоллаҕа дии. Оттон ити үһүс класс иин оҕолоро оттон кыттыахтара буоллаҕа дии хүйэ баайа. Онно киһим буланы хаттах арчылларыттан буоллаҕа дии. Онтон ити буланы харахтара уоттаах дии кини бастаан хэмиир оннук буолбат буоллаҕа. Дүллээн бардаха, ылсан бардаҕына, хайаан кини булонньуур хайыыр буоллаҕына уже кини уже хайыыр интэриэстэнэр оҕо. Баяны кыайар буолуоҕуттан бу инструмеҥҥа оонньуур Леня Алексеев бастакы дьон иннигэр тахсыыта Харбалаахха өйдөөн көрөн баяҥҥа сыһыарбыт маҥнайгы салайааччыта Виктор Туманов такайыытынан буолбута. Оччолорго бу кыра киһи смуглянканы оонньоон соһутан турар. Дьоно салгыы сайыннарар баҕаттан кииҥҥэ көһөн, анаан-минээн Александр Павловка биэрбиттэр. Хастыы чаас дьарыктаннаххына маннык үчүгэй буолаҕыный? Үс чаас ини курдук. Үс чаас икки аҥаар чаас. Күн аайы күн аайы. Онтон дьиэҕэр байаан ылыаххын баҕараҕын ду, байааннааххын ду? Дьиэбэр ылыахпын баҕарабын. Но тоҕо Пока бэйэбитигэр хоол иһитэ манна дьарыктанабын. Конечно, айылҕа биэрбитэ онно патрулу оонньуур, но кини буланы төрөппүт поддержкалаан үлэлээн дьарыктанан хайаабыта иһин нята суолтата ордук элбэх. Уолаттара бу курдук аан бастаан манна ийэлэрэ, эбээлэрэ сиэтэн аҕалбыттар. Дьарык көдьүүһэ көстөрүгэр, оҕо дьоҕура чучулларыгар төрөппүт сыһыана, болҕомтото наһаа улахан суолталааҕын Александр Иванович тоһоҕолоон бэлиэтиир. Манна олус истиҥ, бэйэ-бэйэни өйдөһөр, доҕордоһуу эйгэ баара оҕолор сирэйдэригэр-харахтарыгар сурулла, тылларын тамаҕар биллэ, иһиллэ сылдьар. Билбэт этим баян ыштобарын. Эбэм киллэрээр кумута. Уонна көрдөрбүтэ үчүгэйдик баайытык көнньүөр этилэр ол иһин бэйэм сөбүлээбитим аххай. Ол иһин мин кинини таптыым. Конкурска сылдьа иликпин пока. Барыхтааххын быһалаах дии? Сотору барар диэн. Бараҕын сөп. Көхсүн ылар да? Хоох, көхсүгүн оборот гынан Это илин сывыйар, тарбахтарын сыйабар, ана бутун сывыйар. Атын да. Бу манна ууран олорор. Да. Ото бу же көмүс тарбахтар диэмэн. Текин төһө харыстыгыты харыстаа диир да Александр. Харыстыыбыт. Илиибит онноҕунан батарейка сывытабыт. То табахпытын ийэлэрдэхпитинэ сразу первый помощь хайыыбыт. Ол иһин тарбахпытын харыстыы дьон. Сүрбэ сэттис сылын Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар баяҥҥа уһуйар Александр Иванович бу кырачааннары уонна оскуоланы бүтэрэн барбыт выпускниктарын кытта өрүү ситимҥэ сылдьар. Үс уола баяны бастыҥнык баһылыыр, музыкант идэтин батыһар баҕаттан Новосибирскайга уонна Дьокуускайга музыка кыһаларыгар үөрэнэллэрэ эмиэ элбэҕи этэр. Тааттабыт баянист оҕолоругар саҥаттан саҥа чыпчааллары, олох тухары баян алыбыгар дьоллоох уйдарыыны баҕарабыт. Дьити курдук талааннаах биһиги кэрэҕэ үтүөҕэ уһуйулла сылдьар оҕолорбутун, кэчээри ыччаппытын көрдүбүт. Салгыы биһиги студиябытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги ыалдьыттарбытын уруйдуой кылыы көрсөбүт. Ол курдук Азия оҕолорун онньу волонтердара диэн темаҕа кэпсии-ипсии кэллэ. Баҕа өттүнэн көмөлөһүү республикатааҕы тирэх киинин директорын солбуйааччыта Евгений Амбросьев. Дорооболорун. Дорооболорун. Евгений үтүө сарданан. Оттон бу Азия оҕолоро диэн биһиэхэ бэйэбит дойдубутугар Сахабыт сиригэр ыытыллара бэйэтэ эмиэ туспа историческай суолталаах болар буоллаа дии. Манна оттон бастыҥ оҕолор бары түмсэ түһэн аны туран дьэ бу эһиэхэ добровольческай хамсааһыҥҥа тэҥҥэ сылдьыһар диэн бэйэтэ эмиэ туспа умнуллубат түгэн буоллаҕа. Онон дьэ эһи кэккэҕитигэр кимнээҕин ыраатый? Биһиги буллаан билигин улахан инник оҕолор билэллэр билэллэрин көстөл ити вообще дети Азия көстөрүн гына кинилэргэ элбэх лекциялары ыытааччыбыт тох бар бу интернет этимигэр волонтер туох курдуйдааҕын туох үчүгэйдээҕин барытын кэпсии сатыырдьабыт онно кинилэргэ бile өйдөтө сатыыбыт волонтерство на Дети Азии это олох биирдэрэ буолар. Хорох дьоннор уже волонтердаан баран билии улахан үлэһит дьоннор, оналта хылаакка дьоннор, например, билигин атын олох хайысха дьаллар, но куруутун өйдүү ханыыр дьаллар оналта хылаакка тылтар, например, де. Онно быйыл бу 16 хылтан чэ эргиллэн кэллэ Дети Азиябыт, онно улахан билимнени буола турар. Уопсайынан 1900 волонтер бар буолар. Олортон 19 хайысханнан арахсаллар. 1900 волонтер. Онна бу билигин март ыйттан кинилерге улахан үөрэх аҕыллар. Июньга Вот. Ото билин бу тохсунньу отут бирис күнү ырылы сөз заявканы берекке хөп. Онна үчү байдак собеседование аҕыкка хөп. Оттуох эрденер сайапка берерге. Сайапка берерге тохтогар рух добро.рф сайтка бетер бу онюларбыт сайттарыгар сайтка кирен хайапка кытыкканада главное. Онна хастара да 16 хастарыттан куораттар. Онтон районтан, атын куораттартан, атын регионнартан, улуустартан 16 астартан. Онтон атын куораттартан диет. Атын куораттартан төһөлбөх волонтер кэлиэхчэни. Билиҥҥи турукка 451 хайаапка киирэн турар атын регионнартан Приморский край, Кемеровская область, Московская область, Белгородская область, ынырык өлбөх, Дети Азии бу хотуртааҕыта Кузбасска буолбута, Владивостокка буолбута, Сахалиҥҥа буолбута, 19 сыллаахха онно улахан таһымнаах маннык күрэх буолар диэн Россияҕа волонтердар бары билбиттэрэ. Онно Дьокуускай Саха сирин көрө таарыйа Саха сирин көрө таарыйа кэлэллэр. 18 саастарыттан хас саастарыгар диэри уонна биллэн турар манна араас атын дойдуттан кыттааччылар оҕолор кэлэллэр. Онон тылы баһылыыр, омук тылын баһылыыр оҕолор эмиэ наадалар буолуо дии. Билигин буллаана именно эти волонтердары ыларбытыгар таларбытыгар английский язык көрөбүт эбиһэт туох баар билэр кини омук тылын хайдах уровеннаах билэринэн көрө сатыыбыт. Вот, онтон биһиэхэ волонтердар туохтан бааллар? Казахстантан, Ирантан, Пакистантан, уонна Кыргызстантан. Республика Кыргызстан. Олороллор дии. Онтон волонтердары ханна олордуохпутуй? Оннотон Тугунан хааччыллыахтарай? Волонтердары хааччыйыыга олох улахан внимание уурулан турар диэххэ сөп. Кинилэргэ была экипировка бар буолар, аһаталлар. Кинилэргэ били Дети Азии бүттааны волонтерские часы эбиллэр сайттарыгар. Киниэхэ в каждом личном кабинете барыларыгар сайтка ол чаһы биллэр волонтерскай. Онна кинилэргэ улахан баай маннык элбэх баай точнее экипировка берилер футболкалар, станнар, рюкзак и так далее. Оннуга. Оттон хас даҕаны хайысхалаах те. Ону холобур эһи хайдах наардааҥҥыт бу волонтердар эһи маннык. Эн бу хайысхаҕа үлэлиигинэн манна бараҕын диэн быһаараҕытый? Волонтердар буллаҕына хайапка баралларыгар ханнык хайысха киириэхтэрин баҕаларыгар баҕаларын хоруйаллар. Бээлэрэ. Манталаллар эбэтэр эбэтэр ханныкка барахтарын баҕаларын хоруйаллар просто. Кини бэйэтэ талар быраптаах диэн. Өссө бириэмэ то хайапка берерге бар диэтин. Кулун тутартан бу үөрэх саҕаланар диэтиҥ. Оччотугар холобур ити атын регионнартан уонна улуустартан киирбит сайаапканы ыыппыт оҕолор дьоннор хайдах үөрэниэхтэрэ онлайн үөрэнэр буоллахтара. Онлайн барыта онлайн буолар аха. Ити июньҥа эрэ аха биһигиннэри ыҥыран ыҥыран аха үөрэтэбит. Онтон волонтердар буоллаҕына деревня спортсмен оҕолоро буоллар. Судгородокка. Билигин була медицинский институт общежитиета буолан турар. Ол онно ол уопсайга биһигиннэри киллэртиибит. Ото доруобуйалар эмиэ үчүгэй доруобуйалаах, сүүрэр-көтөр кыахтаах Медкомиссия аһыллар да? Медкомиссия бартын аһыллар. Биһиги тох баар ирдэнэр документтерин, тох баар ирдэнэр документтеры кинилэргэ кытта баттаабыт, биһиэхэ баар буолаллар. Биһиги кинилэри кытта улахан үлэ ыытабыт. Сөп, Евгенийгэ махтанабыт, өссө даҕаны оттон волонтердаргыт бэйэлэрин этиилэринэн эмиэ үөрдэ гына тыһыртынан диэн олус ылбытынан Сөп, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, устудьуоннар, ыччат дьон баар эбит буолларга тэһиги сайаапкаҕытын биэриҥ уонна сыл биир саамай чаҕылхай умнуллубат түгэнигэр Азия оонньууларыгар тэҥҥэ үлэлэһэр кыахтаныҥ диэн ыҥырыы этибит. Онон дьэ хайаапкаларгытын тута толкуйдаабакка эрэ ыытыҥ, холонон көрүҥ. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойду Судаарыстыбаннай Дуумата анал байыаннай дьайыыга бэйэ баҕа өттүнэн барбыт байыастар доруобуйаларын уонна олохторун страховкалыыр сокуон бырайыагын ылынна. Онон доброволецтар страховкалааһын боппуруоһугар сокуонунан, быстах хомуурунан уонна хантыраагынан барбыт байыастары кытта тэҥнэһиэхтэрэ. Саҥа сокуона бары доброволецтары хабыаҕа, ол курдук бааһырбыт байыаннай сулууспалаах федеральнай бюджеттэн 313 тыһыынча солкуобайга диэри төлөбүр ылыаҕа. Инбэлиит буоллаҕына, 2 мөлүйүөн 300 тыһыынча, онтон анал байыаннай дьайыыга сылдьан тыына быһыннаҕына, кини дьиэ кэргэнэ 3 мөлүйүөн солкуобайы ылыаҕа. Дойду президенэ киһини ууттан быыһаабыт Хаҥалас улууһун Тиит Арыы нэһилиэгин баһылыгар Григорий Лукиҥҥа саҥа төрүттэммит служение бириэмийэ «Судьба человека гордость отечества» диэн анал номинация үрдүк наҕараадатын туттарда. Санатабын 2018 сыллаахха Григорий Лукин нэһилиэгин олохтооҕун 58 саастаах Татьяна Романованы муустаах ууга тимири сыспытын быыһаабыта. Горнай улууһугар бүгүҥҥү туругунан 4 тыһыынчаттан тахса хороҕор муостаах, ол иһигэр 2 тыһыынча кэриҥэ ыанар ынах, 5 тыһыынча кэриҥэ сылгы, онтон үс аҥаар тыһыынча биэ кыстаан турар. 2 тыһыынча хүрбөйүс сыл түмүгүнэн төрүөх куһаҕана суох, ол курдук ньирэйи 77 бырыһыаны, онтон кулунчугу 62 бырыһыаны ылбыттара. Быйыл отчуттар былааннарын толороннор, бэйэ отунан хааччыллыы баар, үчүгэйэ диэн сайын халлаан туран биэрэн, от хаачыстыбата үрдүк. Маны таһынан 580 тонна сенаж бэлэмнэнэн, хаһаайыстыбалар эбии аһылыгынан хааччыллыннылар. Оттон бу тохсунньу ыйын бастакы күн туругунан нэһилиэктэринэн биирдиилээн хаһаайыстыбаларга төрүөх хааланна. Оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ Хүрбэчэкэ ньирэй төрөөтө диэн оперативнай дааннайынан уһулунна. Оннуттан нэһилиэктэр аайы кыралаан комбикоруннар тиийдилэр. Уонна бу күннэргэ зернофураж тириэрдиэхпит диэн былаанныыбыт. Саха сиригэр оҕо саас сылын логотибын оҥоруу конкурсугар тоҕуһунтан тахса сайаапка киирдэ. Санаттахха, айар конкурсу тохсунньу маҥнайгы күнүгэр үөрэх уонна наука министиэристибэтэ биллэрбитэ. Кыайыылаах бүөһүн тыһыынча солкуобай суумалаах бириэмийэннэн наҕараадаланыаҕа, түмүк тохсунньу хүрбүтөрдүс күнүгэр үөрэх үлэһиттэрин тохсунньутааҕы мунньаҕар биллиэҕэ. Кулун тутар 31 күнүгэр диэри үөрэх тэрилтэлэригэр уонна анал кииннэргэ баҕалаахтар ГТО нормативтарын туттаран, бу күһүн Бүтүн Россиятааҕы күрэскэ барыахтарын сөп. Онон аан тренердэр уонна физкультура учууталлара 12-лэриттэн 15-тэригэр диэри саастаах бастыҥ көрдөрүүлээх оҕолору талыахтара. Маныаха норматив туттарыыга кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук сааһыттан көрөн, алталарыттан сэттэ уоннарыгар диэри дьону мантан ыла уон аҕыс кэрдиискэ араарыахтара. Маны таһынан күрэс ноҕорууската кыччаан, кыһыл көмүс бэлиэни ылар чэпчэки буолла диэн иһитиннэрэллэр. Республика үрдүнэн ыытыллыаҕа бу мероприятиеҕа кытталлар десант оҕолоро, десант иитиллээччилэрэ уонна оскуола оҕолоро. Алта хаастарыттан уон сэттэ хаастарыгар дылы. Ол быыһыгар былырыын Кыайан туттарбатах оскуоланы бүтэрээччи оҕолор эмиэ туттарыахтарын сөп. Знак успейдаан кыайан ылбатахтар кинилэргэ билигин бу кулун тутар 31 күнүгэр дылы туттарар кыахтаахтар. Мас-рестлиҥҥа аан дойду чемпионата 2024 сылга Кыргызстаҥҥа буолуоҕа. Маннык быһаарыныыны норуоттар ардыларынааҕы мас-рестлинг федерацията ылынна. Ол курдук чемпионат сэтинньи 15-17 күннэригэр Бишкеккэ ыытыллыа. Санаттахха, эрдэ чемпионат Кыргызстаҥҥа 2016 сыллаахха буола сылдьыбыта. Онно сүрүн старт Чолпон Ата куоракка тэриллибитэ. Маны сэргэ Европа чемпионатын Грузия ыам ыйын үһүс-алтыс күннэригэр ыытыаҕа, онтон Россия чемпионата бу сылга Санкт-Петербурга буолуоҕа. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Ааҕыы абылаҥар киирэммит биһиги кинигэлиин өрүүтүн даҕаны доҕордоһо алтыһа сылдьыахха оччотугар оттон билиибит хаҥыаҕа. Далан Тыгын Дархан арамааныгар саха норуотун урукку өттүгэр биллибэтэх, көстүбэтэх историческай балаһатын арыйбыта. Ааспыт историяны саҥаттан сыаналыырбытыгар кыаҕа биэрбитэ диэн Сэмэн Тумат этэн турардаах. Үгүс суруйааччы тыл үөрэхтээҕэ бу айымньыны саха литературатын чыпчаала диэн билинэн турардаах. Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека ситимигэр киирсэр «Мир приключений» диэн библиотека сүрүннүүр үлэһитэ Любовь Скрябина бу кинигэ туһунан сырдатар. Үтүө күнүнэн мин бүгүн оҕо эрдэхпиттэн хаамай сөбүлүүр айымньым туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Саха народнай суруйааччыта Василий Семенович Яковлев Далан Тыгын Дархан романа. Василий Семенович бэйэтэ уустук дьылҕалаах репрессия кэмин ааспыт киһи олоҕо айар үлэтэ барыта хорсун быһыы буолар. Тыгын Дархан историческай роман 1993 сыллаахха күн сирин көрөн, ааҕааччылар биһирэбиллэрин, критиктэр үрдүк сыанабылларын ылбыта, республика общественнай иһигэр киэҥ кэпсэтиини күөдьүппүтэ. Туох да күүркэтиитэ суох бу роман саха литературатын саамай үрдүк ситиһиитэ. Тыгын Дархан уобараһыгар элбэх историческай литература анаммыта. Кини дьиҥнээхтии олоро сылдьыбытын Иван Галкин диэн атамаан Араахтааҕыга Челобитнай диэн докумуоҥҥа суруйбута туоһулуур. Тыгын уонна кини олоро сылдьыбыт кэмин туһунан элбэх үһүйээннэр Саха сиригэр киэҥник тарҕаммыттар. Айымньыга Саха сиригэр нуучалар кэлиэхтэрин иннинээҕи кэм көрдөрүллэр. Роман саха норуота сайдан испит суолуттан уларыйан, атын хайысханан барыан иннинэ хайдах олорбутун уус-ураннык суруйуута бастакы холунунан буолар. Сүрүн герой сахаларга тойон ууһунан ааттанар Хаҥалас аҕа баһылыга Тыгын Дархан дьайыыларыгар, кини сырыылара, айаннарыгар даҕатан оччотооҕу кэм дьонун олоҕо-дьаһаҕа, дьарыктара уонна аҕа уустарын уустук сыһыаннара ойууланар. Роман норуот дьиҥнээхтии төрүт өйдөбүллэринэн олоҕуран суруллубут. Өссө да саха ыччата төрөөбүт литературатын литературатынан интэриэһиргээтин, Тыгын Дархан курдук чулуу личностарбытынан киэн туттар сырдык санаа үөскээтин. Үөрэхтээһин сыраны проектитинэн үлэ сүбэһиттэрэ диэн 2023 сылтан оскуола уонна орто үөрэх кыһаларыгар баар буоллулар. Оҕо саас сирдьиттэрин кыһыҥҥы оскуолата иитэр үлэ сүбэһиттэригэр туһуланан иккис сылын ыытылынна. Дьокуускай куоракка Россия моя история паркаҕа бэһис күн 5 күн устата Саха сирин бары улуустарыттан иитэр үлэ сүбэһиттэрэ үөрэх ыыттылар. Ол туһунан көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Билиҥҥи кэмҥэ иитэр үлэ сүбэһиттэрэ үүнэр ыччат киэҥ билиилээх, дойдуга тапталлаах буола үүнэн-сайдан тахсарыгар үлэни ыытар тутаах дьонтон биирдэстэринэн буолаллар. Саҥа сылы көрсө кыһыҥҥы оскуола 5 күннээх үөрэҕин саҕалаата. Уопсайа 120 иитэр үлэҕэ сүбэһит Саха сирин араас муннугуттан кыттыыны ылла. Психологи, это классные руководители, да? То есть вы должны быть все... Биһиги бу бастакы дьаһалбыт буолар, оннуттан биллэн турар бу биһиги Ил Дархаммыт биллэрбит оҕо саас сылыгар сылын аһар, уонна Российскай Федерацияҕа дьиэ кэргэн сылын аһар улахан мероприятие буолуоҕа. Онуттан манна 120 биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит кытталлар. Онуттан билигин биһиги икки сыл үлэлээммит бу иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр оскуолаларга наадалаахтарын, туһалаахтарын уонна биһиги оскуолаларбытыгар иитэр үлэҕэ саҥа сүүрээни киллэрбиттэрин дакаастаатылар. Онуттан Онтон бүгүн кинилэр ол биһиги ыытар дьаһалларбытыгар эрэ буолбакка, кинилэр бэйэлэрин опыттарын кытта үлэстиэхтэрэ. Билигин оскуолаҕа итиэн орто үөрэх кыһаларыгар ыччаты бары өттүнэн сайыннарыыга соруктар тураллар. Сылы саҕалыыр тохсунньутааҕы дьаһалга иитээччилэр сөптөөх иитэр эйгэни тэрийиигэ санааларын үллэһиннилэр, бэйэ-бэйэлэрин кытары уопут атастастылар, дойду үрдүнэн киирбит саҥа соруктары кытары билистилэр. Киэҥ, интэриэһинэй, араас оҕолор кытта үлэлииргэ туттулар техникалар, холобура эти детское движение, движение первых, Орлята России, онно барытыгар наадалаах билиини ылаарыбыт кэллибит. Билиҥҥи оҕолору сатаан интэриэһиргиир гына холобура үлэһит, воспитатель бэйэтэ эмиэ оннук же интэриэһинэй буолуохтаах, активнай буолуохтаах, элбэҕи билиэхтээх-көрүөхтээх. Аты биһиэхэ бу навигатор детства туһунан оттон проегынан биһи нам улууһугар оттон үчүгэй байды күскэ үлэлии сылдьыбыт оскуола эбээтин советниктар бааллар. Ол курдук бу бэйэбит оскуолабытыгар, например, улахан болҕомтону уурабыт оттон биһи оҕо хамсааһынын кытта буллаа диэ. Оҕо хамсааһынын сайыннарыы күүскэ үлэлэтии, оҕолор хас да өттүнэн сайдалларын кына. Оскуола кэлэн билиҥҥи үөрэх эрэ эйгэтигэр буолбакка, хас да өттүнэн творческий даана сайдалларын туһугар ото биһи советниктар күүс-көмө буолуохтаахпыт кинилэргэ. Связующий курдук буолуохтаахпыт. Сөп. Оҕону, төрөппүтү уонна учууталлары барыларын биир туохха хамсааһыҥҥа киллэрэр гына. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа орто оскуолатын медиа киинин салайааччыта Кэскилээнэ Петрова федеральнай проектары оскуолаҕа киллэрээһиҥҥэ үлэни ыыталларын билиһиннэрдэ. Бэлиэтээн этэр буоллахха, ахсынньыга ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы «Новая философия воспитания» диэн оҕо бириэмийэтин күрэҕэр «Дьоһуннаах кэпсэтии» диэн анал номинация кыайыылааҕынан буолбута. Итак, победила Республика Саха-Якутия! Кескелина Николаевна Петрова, село Майя! За вас проголосовал весь Первый канал! Бу медиа, медиа школа Кэскил диэн арыллыбыта былырыҥҥыттан. Биһи оскуолабыт договордаһан үлэлээн, бу тохсунньу ыйтан былырыҥҥы сылтан Дьоһуннааҕы кэпсэтии диэн региональный компонент разговора о важном киирбитэ. Бу компонент киириитигэр биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ ыкса үлэлэһэбит, видео-контент оҥорорго үлэ ыытабыт. Оскуола тыйаатырдарын, түмэллэрин, спортивнай кулууптарын хайдах тэрийиэххэ сөбүн, көдьүүстээхтик оскуолаҕа иитэр эйгэни олохтуурга уонна да атыҥҥа кэпсэтии, санаа атастаһыыта ыытылынна. Сүүрбэттэн тахса улуус кыттыылаах тохсунньутааҕы дьаһал кэннэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сүүрээн барыаҕа диэн оҕо саас сирдьиттэрин оскуолата бэлиэтээтэ. Дая Барашкова, Андрей Секритов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Сэтинньи бүтүүтүгэр Таатта улууһугар улахан үөрүүлээх тэрээһин буолбута. Ол курдук, Ытык Күөлгэ саҥа поликлиника үлэҕэ киирбитин бэлиэ күнэ дьон-сэргэ сүрэҕэр-быарыгар умнуллубаттык иҥмитэ. Дойду президенэ Владимир Путин бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ куйаар ситиминэн кыттыбыта, эҕэрдэтин тиэрдибитэ. Эбийиэк доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн улуустааҕы урукку киин балыыһа оннугар тутуллубута медицина саҥа тэрилтэтэ үлэҕэ киириэҕиттэн балтараа ый ааспыт. Бу кэм устатыгар поликлиникаҕа номнуо 5 сылай 5 тыһыынча киһи сылдьыбыт. Дьон-сэргэ доруобуйата бу биһиги саамай сүрүн хапытаалбыт хас биирдии киһи доруобуйатыгар кыһаныахтаах диэн бэҕэһээ тохсунньу 7 күнүгэр Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев Саха, Россия хүрбүтүө телеканаллар быһа кэпсэтии биэриилэригэр эттэ. Дьон доруобуйата биллэн турар биһиги бастакы сорукпут. Кэнники сылларга дьон олоҕун доруобуйатын тупсарыыга элбэх үлэ оҥоһулунна, өссө даҕаны элбэх оҥоһуллуоҕа. Биһиги билигин доруобуйа харыстабылы материально-техническэй база хайдах бөҕөргөөн иһэрин көрөбүт. Улуустар, куораттар аайы доруобуйа харыстабылын элбэх объектары тутуллан киирэллэр. Ааспыт 5 сылга республика оройуоннарыгар үс бөдөҥ балыыһа комплекса уонна кардиологическай киин тутуллан киирдилэр диэн Айсен Сергеевич Николаев бэлиэтээн эттэ. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиги устуудьуйабытыгар кыһыҥҥы Харбиҥҥа баран кыайыылаах, кыайыы көтөллөөх кэлбит оҕолор Сунтаар улууһун Бүлүүчээн оҕолоро кэлэн үҥкүүлэрин бэлэхтиэхтэрэ, кэлэн кыайыыларын туһунан сэһэргиэхтэрэ. Онон салҕыы даҕаны биһигинниин бииргэ буоларгытыгар күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырыы этибит. Дьэ биһиэхэ WhatsApp илдьиккэ олус үчүгэй сонун кэлэн сытар, ону үллэстибит Орто Халыма оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Степан Николаевич Горохов аатынан Ойуһардаах орто оскуолатыгар тохсунньу 13 күнүгэр Асуш фильм диэн киинэ фестивалэ түмүктэннэ кыайыылаах алтыс кылаас оҕолоро устууларыгар «Один дома» киинэтэ кыайда диэн этэллэр. Бу манна дьэ улахан киинэ фестивалэ ыытыллыбыт оскуолаларыгар бастыҥ режиссер, бастыҥ эр киһи оруола, бастыҥ кыыс оруола, операторскай үлэ, бастыҥ монтаж, саундтрек, бэкстейдж уонна атын даҕаны өссө номинациялары оҕолор дьэ айаннар бу курдук бэйэлэригэр олус бэртээхэй тэрээһин буолан ааспытын биһиэхэ кэпсииллэр. Махтанабыт. Салгыы барар буоллахха, Найахы нэһилиэгэр олохтоох кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Найахы народнай хуорун түмэлэ үлэлии турар. Бу түмэлгэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата, бу көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Ырыа куттаах Найахы нэһилиэгин олохтоохторо Саха сирин үрдүнэн наһаа нарын тойуктаах Найахылар диэн аатырыан аатыраллар. Бу дойдуну бүтүн Союз үрдүнэн ааттаппыт народнай хор бэрт соторутааҕыта 60 сылын туолбута. 1995 сыл Найахы нэһилиэгэр кыраайы үөрэтэр түмэл арыллар. Эһиилигэр 1996 сыллаахха хор историятын кэлэр кэнчээрилэргэ иҥэрэр сыаллаах, хорга ыллаабыт-туойбут дьон-сэргэ ааттарын ааттатар, үйэтитэр соруктаах, ол кэмҥэ олохтоох дьаһалта үлэһитэ, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, үтүөлээх учуутал Мария Петровна Винокурова кыраайы үөрэтэр түмэл иһигэр Найахы народнай хорун түмэлин тэрийбитэ. Күн бүгүн түмэл ыыра кэҥии, харалтата улаата турар. 2013 сыллаахха саҥардыллыы үлэтэ барбыт. Сүрүн ураты экспонаттар диэн буоллаҕына биһиги хорга хормейстердарбыт дьоммут Семен Васильев, Светлана Гоголева бу кинилэр ураты бэйэлэрэ айылҕаттан айдарылаах дьон буоланнар дьоҥҥо туох эрэ өйдөбүлү хаалларыахха диэбит курдук оннук уратытык кинилэр материаллардаахтар эбит сөп. Олору Светлана Сергеевна бэйэтэ аҥардас хормейстер эрэ буолбакка кини артыыс, кини баянист, кини ырыаһыт, кини үлэ үҥкүүһүт, кини истэнньэҥ, кини наһааччы элбэх оҕолоох ийэ буоллаадьы. Бу дэгиттэр талааннаах ийэ киһи. Онтон төттөрүтүн Семен Гаврильевич буоллаҕына, отон айылҕа оҥоһуутунан олох соҕотох олоҕун олорон тураабыта. Ол гынан баран кини үөрэҕэ да анал үөрэҕэ да суох буоллар, бу Найахы нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ буоллаа үксэ. Холкуос дояркалар, ыанньыктар, бостууктар диэбит курдук да үлэһиттэри мунньан бу күүстээх Хибилиҥҥэ бу народнай ааты сүгэр буолуон дылы кини саҕалаабыта. Народ хор төрүттээбитэ. Ол иннэ биллэн тураруттан норуоттан таххыбыт талааннаах эдьиийбит Анна Гоголева наһаа үчүгэй куоластаах ырыаһыт төрдүөнчэ ыччаты мунньан ыллатан турар. Онтон Семен Гаврилович кэлэн дьэ чахчы бу олохтоохтук уонна грамотнайдык хоровой искусствоны сайыннаран күн бүгүн Найахы 60 сыл ыллыыр. Нэһилиэккэ оҕону кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт сирин-уотун историятын, чахчыларын биллин, үөрэттин, кэлбит ыалдьыттарга киэн тутта кэпсээтин диэн экскурсия ыытар үөрэҕи олохтообуттар. Кырдьык, оҕолор түмэл иһигэр баар экспонаттар ис хоһооннорун билэллэрэ, иэйэн-куойан туран кэпсииллэрэ киһини кэрэхсэтэр. Үтүө күнүнэн мин аатым Акакия Фрисенти. Мин хос эбэм хору төрүттэспитэ. Мин хос эбэм Роза Мария Васильевна, Бэкэрээйи Маайыһа. Кини кыра эрдэҕиттэн кылаһахтаах куоластаах ырыаһыт эбит. 1905 сыллаахха композитор Марк Николаевич Жирков кэлээдьэр хос эбэм ыллаабыт Найахы оһуохайын хоруйан баран кинигэтигэр бичэттээн баран таһаарбыт. Бу Найахы оһуохайа диэн. Оһуохайы Найахы народнай хорга Санкт-Петербург куоракка куонкуруска ыллаабыта. Онно мин хос эбээм улахан кыыһа, мин эдьиийим Елизавета Егоровна Розина оһуохайы таһаарбыта уонна бастыҥ хор таһарааччы аатын ылбыта. Бу народнай хорга мин эбээм Изабелла Егоровна Розина эмиэ сылдьыбыта. Билигин мин ийэм Анастасия Васильевна эмиэ хорга ыллыыр. Мин эдьиийим Аделя оскуола хорыгар ыллыыр. Мин бэйэм Чэчир оҕо саадыгар Үрэчээн хоругар ыллыыбын. Улааттахпына хайаан даҕаны Найахы норуотун хоругар ыллыам. Эбээлэрим, эһээлэрим суолларын салҕыам, болҕомтоҕо тииһин баһыыбырым. Светлана Сергеевна кэнниттэн Найахы хору үлэлээн, Кынат аниме хормейстер билигин Саха сирин араас муннуктарыгар бэйэлэрэ хордарын тэрийэн айымньылаахтык үлэлии сылдьаллар. Лыткина Екатерина Марковна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин культуратын туйгуна Бочкарева Наталья Григорьевна уонна эдэр айылҕаттан талааннаах Протопопова Надежда Николаевна. Махата тиим Аныгыскы сюжеккэ Найахы орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кыраайы үөрэтэр түмэл экскурсоводтара, нэһилиэк историята оҕолор кэпсээннэринэн. Аскалон Семенов Арсен Степанов Саҥа күн Уус Алдан. Сайылык кэннигэр сайынныы күн киирэн, салгыммыт хойуннук, санаабыт чэпчээтэ. Сэгэрийдэр түмсүөҕүн, сиэттиһэн барыаҕын, сэгэрийдэр түмсүөҕүн, сиэттиһэн барыаҕын. Көбүйэ көллөрбөт убаҕас уулара, кэтитин тухары илэйэ аларын. Ылбаҕай сайаҕас ырыата ыллаҕын, ылбаҕай сайаҕас ырыата ыллаҕын. Сибэкки кэрэтэ сытынан тунуйда, сөрүн салгыҥҥа сүрэххэ билиннэ. Ырағынан ырдамбат ыллам жоро аттанан, ырас көмүс ыңырданан, тэһинненен үнненен, дэйбирденен кымньыганан айыннатан иһэбен. Хат-хат айанды, Аллахатым барахсан, хат-хат аянды, асыматым барахсан, хат-хат аянды, Аллахатым барахсан, хат-хат аянды, асыматым барахсан. Ыксалга туттарга ымы болар доғырбын, ымдананан ымдыланан ядылатан иһэбин. Ыкса чугас дьоннор бар ялжытты иһэбин. Хат-хат аянды, Аллахатым барахсан, хат-хат аянды, асыматым барахсан, хат-хат аянды, Аллахатым барахсан, хат-хат аянды, асыматым барахсан, асыматым барахсан, асыматым барахсан. Жоманы жоннор догу, этеритинер чатар догу, оньор көрүлүр оҕолор догу. Дәрі күнді көрөчүләрбит кыһыҥҥы Харбин диэн бу аан дойдутааҕы фестиваль муҥутуур кыайыылаахтарын толорууларыгар биһиги үҥкүүнү көрдүбүт. Кылаан кыайыылаахтар биһиги судьябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Билсиэххэ. Ол курдук Елизавета Кириллина Бүлүүчэн лицей-интернат 15 класс үөрэнээччитэ, Алика Иванова 9 класс үөрэнээччитэ, Александр Федоров 7 класс үөрэнээччитэ, Ванесса Терентьева 4 класс үөрэнээччитэ, Николаева Нария 4 класс үөрэнээччитэ уонна кинилэр салайааччылара Дария Федорова анал үҥкүү ансамблын салайааччыта. Үтүө сырданан. Үтүө күнүнэн. Үтүө хасырданан бука баргытыгар итии эҕэрдэ буолуохтун дьакылаан чыпчаал үрдүк аатын сүгэн олороҕут. Ханнык туруорууну дьүһүүнү дьэ турараңҥыт бу кыайыны ситиһэн кэллигит? Мин бу аан дойдутааҕы икки ардынааҕы күрэххэ бараммыт фестивальга «Зимняя сказка» 2024 сыллаах. Бу 13 январьга буолбута. Бэйэм икки үҥкүүлээх, онно эссе биир кыра бөлөҕүн кыра оҕолорбун дьороммун кыйылаах буоламмын бээһэ эрэ кэлэммит бу астына дуоһуйа кэллибит бары бииргэ. Бу фестиваль туһунан кыратык оҕолорум кэпсиэхтэрэ бэйэлэрин санааларын. Чэрэ, Александр, Кытайга бара сырыттыҥ, туох онтон умнуллубат түгэннэр хааллар диэххэ? Үтүө күнүнэн. Мин аатым Федоров Саша, мин сэттис класс үөрэнээччитэбин. Үҥкүүнүн икки жыл иккис класстан дьарыктанабын. Оннук фестивалларга сылдьан мин элбэх доҕоттордоннум. Тынныңге. Аха, жара айликаға кириэххэ бу дипломгутун тутан олороҕут, кубоктаах олороҕут. Дьэ, бу маннык улахан сыанаҕа атын дойдуга кыттар дьи төһө долгутуулааҕый? Үтүө күннэн ааспытын кэнниттэн диэххэ. Долгутуулаах. Бастатан туран, маннык ыраах күрэхтэһиигэ барарбытыгар күүс-көмө буолбут аймахтарбытыгар, төрөппүттэрбитигэр, учууталларбытыгар махтанабыт. Уонна үчүгэй баайтык сылдьан сэргэхсийэн кэллибит. Сөп. Аха, антынан санааҕын этэр эмиэ төһө үчүгдүк туох умнуллубат буолла хааллай? Туох ханнык түгэн? Уопсайынан бу Кытайга баран буолла олус сэргэхсийэн кэллибит. Уонна умнуллубат түгэннэр олус элбэхтэр. Тоҕо диэтэххэ, биһи оҕолорбут уонна бэйэбит сэргэхсийэр интириэһиргиирбит элбэх буолан онно сылдьан кэлбиппит олус үчүгэй, бэһиэлэй баай этэ. Ото көрдөххө, 11, 9, 7 уонна бу кыра кыргыттар эмиэ бааллар эбитчи. Маннык дьарыктанаргытыгар холобура учууталга тэһиэхэ хайдах дьарыктыыры? Нэдиэлэ холобура хасса дьарыктанангыт бу кыайыыны сүгэн олорох диэххэ. Нэдиэлэҕэ олус элбэхтэ дьарыктанар этибит биһи. Өссө эбиитин буоллаана эбии туохтаах этибит, или куруһуоктар эбэк кэннинээҕи, ол кэннэйин дьарыктанар этибит. Биир чаас иин диэбит курдук. Ото биһи хореографпыт үчүгэй баайтык эччийэр, улиһин үчүгэйдик үчүгэй туох результат биэрбит буолуохтаах. Бу кыайыны ситиһэргэ оттон үҥкүүгэ хаамай сүрүн болҕомтону туохха көрөллөр эбитий? Холобура, эн биир хака култууратын эмиэ көрдөрдөххүт. Сүрүн туга диир буоллахатына, уопсай тугун картинкатын көрөллөр эбит. Туох тугунан хайылларын, туох диэхээбий? Маннык хайдах оҕо бэйэтин санаатынан бу үҥкүүнү хайдах көрдөрөрүн диэн курдугун хайаан көрөллөр. Бар уопсай маннык картинкатын көрөн. Оҕолор сүйдүк кытынылар. Чэ биһи кырачаан кыттааччыларбыт ханааларын эмиэ истиэххэрэ. Хайдах кыттан кэллигити, бу Харбин, дьа хайдах дойду эбити. Бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Эрэ, кылгас микрофоҥҥа. Үчүгэйдик сылдьан кэллибит Харбиҥҥа үчүгэй этэ. Нарияҕа. Дьэрэ, дьүөгэҕэр бер. Харбин ичи баайта араас скульптуралар ин көрбүппүт игин. Өссө? Өссө баран кыттар ханаалааххын. Үчүгэй эбит, төһө билээтиҥ? Сүдүк хомунан жаһанан харыттын дьэ. Сөп үчүгэй. Ото маннык баран кыттарга биллэн турар оҕолорго олус долгутуулаах уонна умнуллубат түгэннэрэ буолар. Ону төрөппүттэр улахан өйөбүллэрэ эйиэхэ күүс-көмө Күүс-көмө буолбуттара. Аны то түгэнэн туһанан дьоҥҥор эргэҕэр махтаныаххын сөп. Бар хуох бүчээн нэһилиэгин дьоммутуга аймахпытыгар үлэлиир коллегалар бар туох төрөппүттэргэ барҕа махта буолуохтун. Бу күүс көмө буолбуккутугар оҕолорбут даҕаны дьэбби үөрэн-көтөн санаа бөҕөтө буолан кэлэн бу туохха кэлэн олоробут диэххэ эһиги көмөҕүтүгэр диэн барҕа махтал. Сөп оттон бу хаамай улахан кыз 11 кылааһы дьэ бүтэрээри сылдьар кыз ханнык үөрэххэ идэҕэ бараары сылдьаҕын баар үҥкүү эйгэтигэр буолаарый дуу эбэтэр маннык бэйэҥ дьарык курдук илдьэ сылдьаҕын Үҥкүүнү буола бэйэм дьарык курдук илдьэ сылдьабын. А так журналист үөрэҕэр барарым буолуо. Ээ, дебет. Уонна маннык бэйэҕин сайыннарарыҥ олус туһалаах. Үчүгэй баайбыт онно. Олус сайдан кэллим дии санаатым. Атын сири дойдуну көрөн. Уонна оҕолорго хадыр маннык бэйэҥ сүбэ курдук эттэххинэ, бэйэҥ хассылаахтаргар да буоллун. Мин санаабар атын дойдуларга кэрийэр ин олус үчүгэй эбит. Киһи кругозора хадда эрэ улаатар курдук. Ол иһин наһаа үчүгэй эбит. Элбэхтэ онно-манна атын дойдуларга бар сылдьа ханаада эбит Аха. Сөп, дьэ биһиги ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Бу курдук өссө элбэх ситиһиилэр эһиэхэ бу сыл кэлэ турарыгар баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, бу Харбиҥҥа кыттан кэлбит оҕолорбутугар биһиги өссө даҕаны инникилэригэр ситиһиини баҕарабыт. Кинилэр төрөппүттэригэр оҕолоргут бэйэлэрин сиһилэринэ кынаттааннар эһигини үөһээ-үөһээ көтүтэ тутуннар диэн алгыс тылбытын аныахпытын баҕарабыт. Оннук өссө даҕаны саха ыччата оҕолоро бу курдук ситиһии көтөллөөх кэлэ турдуннар уонна биһиги манан эфирбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.